Саппаҕырбат санааланан, уостубат уйгуланан, кэхтибэт кэскиллэнэн саҥа үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, саҥа күн биэрии быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар бу чааска эһиги холбоннугут күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Күммүт санаабыт хоту буоллун уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюрган Александрова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн алтынньы 30 күнүгэр аан күҥҥэ үктэнэн турабыт бүгүн Арассыыйаҕа тренер күнүн бэлиэтииллэр. Онон сотору кэминэн бу чааска гиирэ спордун тренера кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна бэйэтин идэтин туһунан кэпсиэҕэ. Саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар күн бэҕэһээ биһиги Арассыыйаҕа суоппардар күннэрин бэлиэтээбиппит. Түгэнинэн туһанан бу идэҕэ олохторун анаабыт, дьылҕаларын ситимнээбит дьоммутун-сэргэбитин, бэтэрээн суоппардарбытын, уһун айаҥҥа сылдьар дьоммутун-сэргэбитин ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бэҕэһээ хомсомуол күнэ этэ. Хомсомуол күнүн эмиэ бэлиэтээтибит. Онон бэҕэһээ тын биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт ааспыты санаан оскуола эрдэхтэрин ахтан санаан ааспыт буолуохтаахтара. Онон бука барыгытын бу хастарда туран өссө төгүл хомсомуол күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, күнү ааспытынан эҕэрдэлиибит. Оннук. Күнү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ араас эгэлгэ кэпсэтиилэр, интэриэһинэй сюжеттэр баар буолуохтара. Онон көтүппэккэ 2 чаас устатыгар быһа эпииргэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. WhatsApp нүөмэрдээхпит, WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, бириэмэ буллубут эрэ ааҕан этэргэ биһиги бэлэм турабыт. Онтон халлаан туруга хайдах эбитий? Бу түгэҥҥэ билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12-13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин улуустарыгар 6 итиэннэ 12 градус тымныы, күнүһүн 6-9 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 9-11, күнүһүн 10 градус тымныы, Бүлүү улуустарыгар 9, сорох сиринэн 13, күнүһүн 6-9 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 14-17, күнүһүн 12-14, арҕаа улуустарга 12-9, күнүһүн 5-10 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар 17-21, күнүһүн 12-16, Дьааҥыга 6, сорох сиринэн 15, күнүһүн 9-16, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 11-22, онтон күнүһүн 15-21 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 11-12 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 8 итиэннэ 9 градус тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Бүгүн Арассыыйаҕа тренер күнэ бэлиэтэнэр диэтибит, онон бүгүҥҥү сарсыардабытын бу саҥа нэдиэлэни сэрээккэлэн саҕалыахпыт. Онтон билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Саҥа күн биэриигэ махтанабын. Салгыы саҥа көрдөрөр компания каналыгар информационнай биэрии. Мин атым Алексей Семенов, дорооболоруҥ. Дьокуускайга суол Дьокуускай суолларынан куттала суох сырыыны хааччыйар инниттэн тротуардары хаартан ыраастыыллар, ону тэҥэ анал техникалары туһанан суолларга кумах ыһаллар. Күн бүгүн барыта 400-тэн тахса үлэһит тахсан түбүгүрэ сылдьар, үлэһит ахсаанын өссө элбэтэр сорук турар. Хаары тротуартан таһарга мини погрузчиктар мөхсөллөр, онтон кумаҕы таһыыга самосваллары хамсаталлар. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыын щебенка үлтүркэйин туһаммыт буоллахтарына, быйыл уруккутун курдук өрүс кумаҕын ыстылар. Бүгүн күҥҥэ хас биирдии управаҕа подрядчик бар. Олор үлэлииллэр, хаар ыраастыыллар. Куораппыт улаата турар. Ол иһин урут Якутдорстрой хомуйар буоллаҕына да, ону билин куораппыт кэҥии турар буоллаҕа дии. Ол иһин күүстээх үлэ бардын гына диэн биһи билин управа аайы тус-туспа подрядчик анаатыбыт. Ол иһин конкретно ту хас управа аайы биирдии подрядчик бар. Олор бэйэлэрэ ответственностьтаахтар, маршруттаахтар, уонна графиктаахтар, уонна ол графигынан хомуйаллар барытын. Айар тыл аҕата, саха литературатын төрүттээччи, учуонай, бөлөһүөк суруйааччы Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүүлээх Өлөксөйгө аналлаах сайт баар буолла. Саха омук сайдарын туһугар олоҕун анаабыт киһи үлэтин бар дьон билиэхтээх, сыаналыахтаах диэн санааннан салайтаран республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев тус салайыытынан сүҥкэн үлэ 2 сылтан саҕаламмыта. Сайты Кулаковскай уус-уран научнай нэһилиэстибэтин кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыаллаах туһанарга судургу, өйдөнүмтүө гына Николаев киин оҥорон таһаарда. Манна улуу киһи олоҕун-дьаһаҕын сырдатар материаллары, үлэтин, чинчийиилэрин туоһулуур докумуоннары, сэдэх хаартыскалары көрүөххэ, ааҕыахха сөп. Саҥа сүүрээни Өксөкүүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын көрсө 2023 сылларга биллэриллибит 5 сыллааҕы программа иитинэн олоххо киллэрдилэр. Сайт наһаа үчүгэй. Бастакытынан иһирэх баҕайы, өйдөнүмтүө, хайа баара саастаах киһи туттарыгар наһаа үчүгэй, чэпчэки. Оны буоллаҕына саамай үчүгэйэ диэн били туох баар материалы Өксөкүлээҕи билиэн баҕалаахтар, кини үлэтин кытта билсиһиэн, киниэхэ туох үлэ барарын билиэн баҕалаахтар киирдилэр даҕаны, онно барыта уһурулла сылдьар. Национальнай библиотекаҕа Саха сирин народнай худуоһунньуга, Дьокуускайдааҕы художественнай училище директора Кирилл Гаврильев саҥа альбомун сүрэхтээтилэр. Талааннаах киһи Репин аатынан Ленинградтааҕы институту бүтэрээт, 15 сылтан айар үлэтэ саҕаламмыта. Кини айар буочара чыҥха хартыыналарыгар аан дойду айыллыытын, киһи аймах үөскээһинин олох муударан арыйар. Кирилл Гаврильев 60-тан тахса олоҥхону үөрэтэн сир дойду түөрэҕэ түһэр картатын оҥорбута. Саҥа альбомугар уус харахтаах худуоһунньук дириҥ көрүүтэ, хартыыналарын хаартыскалара түмүллүбүттэр. Үөрүүм диэн быйыл год наставника уонна педагога өр сылларга үлэлээбит туоҕум үйэм тухары үлэлээбит творческай үлэбин баллана туоҕум бүтүннүүтүн килэрдим. Онон баллана бу хайдах эрэ биир сүрүн түһүмэх курдук буолар. Ол кэнниттэн дьэ барытын бу көрүү билиҥҥи кэмҥэ уонна кэскил хайдах буоларын ииннэрин түмүллээн кэлэр айар үлэлэрин барытын бу чэрчитинэн буолуоҕа. Хартыынаны түһэриигэ Саха сиригэр кыттааччытын ахсаанынан рекорд олохтоотулар. Алтынньы 27 күнүгэр Смарт библиотекаҕа 116 киһи биир тэҥинэн саха литературатын төрүттэспит Николай Неустроев олоҕун, айар үлэтин хартыынаҕа суруйдулар. Манна республика араас муннуктарыттан барытыттан кытыннылар. Кинилэргэ эрдэ поп-арт стилинэн оҥоһуллубут Күннэй Борисова 110 эскиһигэр краска түһэрдилэр. Уонна барыларын түмэн чөкөлөөтүлэр. Бэлэм мозаика буолан тахсыбыт муннукка суруйааччы библиографиятын кытта ыкса билсиэххэ сөп. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги рекорд олохтоору сылдьабыт. Николай Денисович Неустроев портретын уруһуйдааммыт. Манна куорат библиотекардара бары кытталлар, 116 киһи. Оһын бу улахан тэрээһин буола турар. Тэрээһиммитин ый курдук бэлэмнээтибит. Холобура бу Неустроев аатын эдэр оҕолор үксүлэрэ чөдик билбэттэрэ буолуо. Ол иһин бу биһиги улуу суруйааччыбытын үйэтитээри, кинилэр кини суруйбут кинигэлэрин дьоннор аахтыннар диэн бу биһиги туох внимание тардабыт диэххэ. Бу чааска сонуммут итинник, салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Саргылаах саҥа күнүнэн өссө төгүл бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриитэ эһигини эмиэ үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Уонна дьоммут-сэргэбит, биһиги көрөөччүлэрбит биир саамай күүтэр-көһүтэр рубрикалара урут-уруккаттан сулустар кэпсээннэрэ буолар. Онон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин көрүөххэ. Хой, элбэх дьыаланы тэҥинэн оҥорор кыаҕын күүһүрбүт. Айар үлэҕэ иэйии суох буоллаҕына наһаа ыксаама, туох барыта бэйэтэ кэмнээх диэн эппиттэринии, баҕар, ол иэйии тахсар кэмэ кэлэ илигэ буолуо. Оҕус, барыны бары наһаа уустугурдар идэлэммиккин, кыраны үлүннэрэн кыһалҕа оҥорор эйиэхэ наада дуо, арыы холку соҕус буол. Игирэлэр, халтай дьон этэринэн сылдьар сыыһа, туохха барытыгар бэйэ санаалаах буолар тоҕоостоох. Араак, эрдэттэн сэрээ сылдьыбытыҥ дьиҥ олоххо туолуоҕа, ис санааҕын таба таайан буолаары турары кэмигэр атын хайысхаҕа салайыаххын сөп. Хахай, хас биирдии хардыыгын түргэнник оҥоро сатаа, толкуйдуу анаара турдаххына кэлбит түгэн сүр түргэнник ааһан хаалыа. Кыыс, доруобуйаҕын үчүгэйдик кэтэнэ сырыт, кыра ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына уһаппакка тута эмтэн. Ыйааһын, эрдэттэн өтө көрөр дьоҕурдаммыккын. Бу барыта дьон уйулҕатын үчүгэйдик билэргиттэн тахсар. Дьоҕургун үчүгэйдик үлэлэттэххинэ үгүһү ситиһиэҥ. Скорпион, эйигин улахан үөрүүлээх бэлэх күүтэр. Туох буолара кистэлэҥҥэ тутуллар. Арай сэгэтэн көрдөххө, маннык бэлэҕи ыраламмытыҥ ырааппыт. Охчут, сынньанан ыларга бириэмэ да суох курдук. Үлэ үрдүгэр үлэ. Санааҕынан самныма, бу барыта сотору бүтүөҕэ. Уустук кэнниттэн син биир үчүгэй кэм кэлэр. Чубуку, дьону кытта мөккүһэн, этиһэн, бэйэ кырдьыгын көмүскээн туһа суох. Саамай сөп быһаарыныы, ол дьон санаатын истии, ылыныы. Күрүлгэн, баары баарынан ылын, өйдөө, эн соҕотох маннык кыһалҕалаах буолбатаххын. Хас биирдии киһиэхэ туох эмэ кэккэ кыһалҕалаах, чугас доҕотторуҥ көмө илиилэриттэн аккаастаныма. Балыктар, олоххун тосту уларытар түгэн үөскүөҕэ. Сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрө сырыттаххына биллэн туран туох да уларыйар сибикитэ көстүбэт. Биир тылынан чопчу быһаарын. Сулустар сүбэлэринэн сиэттэрэҥҥит күҥҥүт олус таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Онтон бу сулустар этэллэрин эһиги этэ эппиттэриттэн эһиги үтүөтүн, үчүгэйин эрэ ылаҥҥыт күҥҥүтүн олус үчүгэйдик атаарын. Онтон билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Дьокуускайдааҕы кыраайы үөрэтэр Белинскай аатынан библиотекаҕа Билсиҥ суруйааччы уонна кини кинигэтэ диэн барыл чэрчитинэн ааҕааччыларга анаан суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр, саҥа кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ квартал аайы ыытыллаллар. Алтынньы сүрбэ бэһис күнүгэр суруналыыс суруйааччы Надежда Егорова Намылы «Дьол хараҕа суох» диэн саҥа кинигэтин биһирэмэ буолан ааста. Бу дьиҥнээх олоххо тирэҕирбит сэһэн буолар кинигэ сүрүн дьоруойун айарга төрүт буолбут киһи билигин олорор, үлэлиир, айар Пантелеймон Романович Егоров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай инклюзивнай үөрэхтээһин киинин дириэктэрэ, учуонай Дьол хараҕа суох кинигэтин Брайль систиэмэтигэр көһөрөн, кинигэ оҥорон библиотекаҕа бэлэх уунна. Намылы айар үлэтин сэҥээрэр айымньыларын сөбүлээн ааҕар дьон-сэргэ мустан, бу сэһэн социальнай-психологическай ыччаты кытта бэлиэтээтилэр. Онон олус үчүгэй тэрээһин ааста диэн биһиги бу сарсыарда эһиэхэ сонуммутун тириэрдэбит. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Кэлбит күн кэрэ буоллун, үүммүт күн үтүө буоллун күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги күммүтүн хайдах саҕалыыбыт да күммүт оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр. Ону күммүтүн төһө кыалларынан чэбдигирдэр сэрээккэттэн саҕалыыбыт. Эти хааны уһуннарыхха. Бүгүн биһиэхэ фитнес-тренер Гаврил Винокуров ыалдьыттыыр. Гаврил үтүө сарсыардан уонна бүгүн тренер күнүнэн эйигин титик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал, махтал улахан. Хаҕалаатыбыт? Хаҕалаатыбыт. Дьэ күндүгү доҕоттор, мин атым Винокуров Гаврил, бары бииргэ бу неделябытын энэлээхтик атаарабыт, ким да сүрэҕэдьээбэт, бары турдубут. Бу неделя баҕарым этэ элбэх ситиһиини уонна кыайыыны. Дьэ атахпытын буллаана ханныбыт кэриэтигэр уурабыт, илиибитин тааспытын уурабыт, уонна төбөбүтүттэн хааллыбыт төбөтүттэн аллараа түһэбит. Бастаан хаҥас диэки көрөбүт, онтон уҥа диэки көрөбүт. Уонна барда. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Хаҥас илиибитинэн таттыбыт, манан ууннарабыт, 5 секунда туттубут, 1, 2, 3, 4, 5, 1 түтүөр, 1, 2, 3, 4, 5. Ханныбыт суставтарын ититэбит, иннитигэр эрийэбит биэстэ 1, 2, 3, 4, 5, кэннитигэр 1, 2, 3, 4, 5. Тоҥолохторбутун 1, 2, 3, 4, 5, тас өттүтүгэр 1, 2, 3, 4, 5. Түөспүтүн уҥа илиибитин көтөҕөбүт, хаҥаспытын кэннитигэр илдьэбит, уҥабытын кытта биэстэ 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Хатылыбыт 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Кимде хаалбат бары бииргэ. Дьэрэ атахпытын кэтиттик уурдубут. Бастаан буоллаҕына биһиги муостаҕа тиийэбит, онтон кэдириэбит. Биэстэ барда. Биир. Тыынарбытын унуаппыт. 2, 3, 4, 5. Атахпытын тас өттүтүгэр эрийэбит биэстэ. 1, 2, 3, 4, 5. Ис өттүтүгэр 1, 2, 3, 4, 5. Хаҥас атахпыт тас өттүтүгэр 1, 2, 3, 4, 5. Тутуһуоххутун хөп. 2, 3, 4, 5. Тобуктарбыт суставтарын атахпытын бииргэ тутабыт, илиибитин тобукпутугар урдубут, уонна кыратык олорон ылабыт, атахпытын көннөрбөппүт. Күннэргииринэн эрийэбит. 3, 4, 5. Биир өтүтүөр барда. 1, 2, 3, 4, 5. Голеностоп оны кистелербитин. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Бары бииргэ. Үөһэ тардынныбыт. Кыратык восстанови гынныбыт. Выдох. Билин үс упражнениены оҥорукпут. Олох чэпчэки худургу упражнениялар. Бастакы упражнение биһиэнэ буолаана планка нем буолар хаамыга. Бары хараас жүктен киирэн бардыбыт. Атахпытын ханныбыт кеттитигэр уурабыт. Төҥкөйөбүт, илиибитинэн бардыбыт. Планка турдубут, уонна төттөрү төннөн кэлэбит. Биир. Барда сразу. Турдубут планка. Оны төттөрү төннөбүт. Икки. Тыынарбытын умнубаппыт. Выдох. Төрт. Бестиитэ оҥоробут. Бес. Үчүгэй. Иккис упражнение бут биһан улана выпад тем болар эми ханныбыт атахпытын ханныбыт кетитигер урабыт уна хаҥас атахпыттан хагалыбыт кэннитигэр хардыы оҥоробут улахан уонна буллаҕына бу хаҥас илиибитинэн муостаны таарыйабыт уонна төттөрү туран кэлэбит. Тэрэ бары биигэ бардыбыт. Кэннитигэр хаамтыбыт, илиибитинэн таарыйдыбыт. Икки. Таарыйдыбыт. Үс. Таарыйдыбыт. Төрт. Таарыйдыбыт. Бес. Уҥа атахпытынан. Биир. Алгыммытын ыллыбыт. Алгын таһардыбыт. Алгыммытын ыллыбыт. Алгыммытын таһардыбыт. Үс. Төрт. Кэнники атахпыт биһэни көнө буолуохтаах. Инники атахпыт 90 градус. Таарыйдыбыт. Бес. Бар. Дэ оны бүтэһик үһүс упражнениебыт биһэни оллаана. Тох тем хүрэҕэ бөрпи диэн буолар. Билин көддөрүм тоҕо хүрэҕэ бөрпүнү. Төҥкөйдүбүт, муостаны таарыйдыбыт, хардыылаатыбыт, хардыылаатыбыт, онно төттөрү турдубут. Биир, тэрэ тэҥҥэ. Икки, биэстэн оҥоробут. Үс, төҥкөйдүбүт, таарыйдыбыт. Төрт, уонна бүтэһикпит. Турдубут, кыратык тура түһэбит. Кыратык планкаҕа туох баар быччыммыт барыта үлэлиир. Уонна төттөрү турдубут. Үөһэ биирдэ тардынныбыт, кыратык тутан ылабыт. Уонна выдох. Бары маладьыастар, бэйэ-бэйэҕитигэр таһынан биэрин, үчүгэй нэдиэлэни. Гаврил махтанабыт уонна эйигин бүгүҥҥү тренер күнүнэн тиистиҥ эҕэрдэ. Манна биһиги WhatsApp нүмербитигэр эйиэхэ олус элбэх эҕэрдэ кэллэ. Биһиги республикабытыгар биир тарбаха баттанар саамай эрчимнээх үчүгэй тренер диэн эттилэр. Онуттан кырдьык маны курдук дьон тапталын, махталын ылына сырыт. Махтал буолуохтун. Барыгытар махтал. Махтал, Гаврил. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит салҕыы барабыт. Ол курдук Аммаҕа бильярд спордун энтузиаст, урбаанньыт Григорий Аммосов өйөөн, 5 сыллааҕыта «Фаворит» диэн клубу тэрийиэҕиттэн саҕаланар. Бу күннэргэ бильярднай клуб 5 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан Илин эҥэр улуустар кыттыылаах аһаҕас турниры тэрийдилэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Амма улууһугар 5 сыл анараа өттүгэр «Фаворит» диэн бильярдистар клубтара тэриллиэҕиттэн баҕалаах дьоҥҥо аана куруук аһаҕас. Бу кулуубу төрүттээбит киһинэн бильярд спордунан бэйэтэ сөбүлээн дьарыктанар улуус биллэр-көстөр урбаанньыта Григорий Аммосов буолар. Олохтоохтор бу иннинэ нэһилиэк кулуубугар биир остуолга оонньуу сылдьыбыт эбит буоллахтарына, билигин туспа дьиэлэнэн-уоттанан, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Бу кулууппут уһатта сыл бүтүүтүгэр аһыллыбыта. Онно буоллаҕына урут Ацука имени Потапова кыра остуол баар этэ, онно баран оонньуур этибит, уочаратты. Ол иһин биирдэ уолаттарбар этэр буолла. Бильярдный клуб оҥоробут бэйэбит. Диэн эппиппэр бараттан давай оҥоруоххайын. Кыанар буоллахха оҥоробут, биһиги көмөлөһөбүт диэн. Биһиги бильярднай спортпут көрүҥэ комплекснай спартакиадаҕа тэрилтэлэр иккардыларыгар, түөлбэлэр иккардыларыгар уонна нэһилиэктэр иккардыларыгар киирбитэ. Онон син хамсааһын баран эрэр. Бильярднай спорт дьиҥинэн үрдээх эдэр спорт көрүҥэ. Фаворит клуб 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир дьоро күнүгэр анаан Амма улууһугар бильярд спордун сайдыыта диэн кинигэни таһаартарда. Саҥа кинигэ Арассыыйаттан саҕалаан Саха сиригэр Амма улууһугар бильярд хайдах сайдыбытын сырдатар. Бильярд спорду бу Амма улууһугар олох эдэр көрүҥ. Ол гынан бу 5 сыл иһигэр үрдээх түргэнник сайынна сайынна да диэххэ сөп уонна үрдээх популярнай буолан эрэр. Тоҕо диэтэххэ улууска билигин сэттэ тоҕус нэһилиэккэ бильярд бар остуол. Аныгы күрэхтэһиигэ эппиэттиир 12 футтаах остуоллар хаҥас остуоллар ылан туруорунаннар билигин бары дьарыктана сылдьаллар. Амма улуун нэһилиэктэригэр спорт бу көрүҥэ эмиэ кыайа-хото киирэн, баҕалаах дьону түмэр. Ол курдук Эмис нэһилиэгин олохтоохторо бу күрэххэ ох курдук оҥостон кэлэн кыттыыны ыллылар. Мистер аҕыс буолан кэлэн кыттаһыгыбыт. Биһиэхэ аһаҥа киирбитин фокпутугар нэһилиэкпит эр дьоно барахсаннар бильярд остуолун бэлэхтээбиттэрэ. Отонно бары оҕолуун, кэлэн ардыын, эр дьоннуун сөбүлээмэ туттун. Биир эмистэр сөбүлээн оонньуулара буолла. Группалаахпыт биһини бу Галина Васильевна эмистэри иилээн-хаҕалаан хайыр оонньоон диэн. Аты кини кучуйан кэрэн ардыр да оонньуулар, онно оонньуур уол элбэх. Онно биир үчүгэй диэнтэн оскуола оҕолоро оонньууллар. Маннык күрэххэ оскуола оҕолоро наада эбит күрэхтэһии. Онтон Таатта улууһун бильярдистара бу күрэххэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Кинилэр бу күрэххэ үһүө буолан кэлэн баран, үс кыһыл көмүс мэтээли түөстэригэр кэтэн бардылар. Таатта улууһуттан кэлэ сылдьыбыт үһүө буоламмыт, биир ветераннаахпыт, уонна биир кэрэҥэрдаахпыт. Бэҕэһээ киэһэ кэлбиппит, Бэстээҕинэн эргийэн, суолбут алдьархай халтараан да буолла, Григорий фаворит клуб 5 сыллаах юбилейын көрсө диэн хаһан да кэлиэхтээхпит диэмит кэллибит. Бэйэбитигэр биир столлаахпыт, онтукабыт центрбытыгар ытык күөлгэ оҕо спортивнай школатыгар турар. Ол онно киэһээттэн киэһэ эбэтэр өрөбүллэргэ кэлэммит дьарыктанааччыбыт. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут бары ыалдьыттарга, спортсменнарга өйдөбүнньүк бэлэхтэри, кыайыылаахтарга спонсордартан бириистэри туттардылар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин. Күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ биһиги суоппардар күннэрин үөрүү көтүөргыстаах билиэтээбиппит өссө төгүл эһиэхэ көнө суолу күйөхууту баҕарабыт, арылыйар ардыктарга төрүү аһаҕас буоллуннар, суол доҕордоох айан аргыстаах буоллун. Онтон бу быйылгы сылга Сахабыт сиригэр суоппар дастабырыанньатын төһө элбэх киһи ылбытый уонна итиэннэ бу бэлиэ күҥҥэ туох тэрээһин ыытыллыбытын туһунан биһиги биир идэлээхпит билистэ, онон көрүөххэ, истиэххэ. Билиҥҥи үйэҕэ автомобильнай комплекс Саха сирин олоҕор, үлэтигэр үрдүк суолталаах. Күн ахсын тыһыынчаннан тимир көлө суолга айанныыр ким эрэ улахан круз, ким эрэ ас, таҥас, бензин, топливо таһар, ким эрэ суһал көмө баһаарынай үлэһиттэрин кытта ыксаан айанныыр, ким эрэ оҕолорун үөрэх кыһалыгар илдьэр, ким эрэ курсаннары үөрэтэр, то ким эрэ бэйэтин наадаларыгар айанныыр, дьиэ кэргэнин таһар. Ити этиллибит дьоннор бары автомобилистар армиялара буолаллар. Сылтан сыл аайы суоппардар даҕаны ону кытта тимир көллөр ахсааннара элбээн иһэр. Ол курдук, холобур, быйыл өрөспүүбүлүкэбитигэр 16 тыһыынчаттан тахса киһи үөрэнэн, экзамен туттаран суоппар удостоверениетын ыллылар. Уонна 53 тыһыынчаттан тахса тимир көлө учуокка турда. Биһиги экстремальнай тымныы кыһыннаах, ардыгар тайҕаннан айанныыр суоллардаах суоппардарбыт саамай профессиональнай, кытаанах тулуурдаах буолаллар. Суолга иискэ куттал суох буолуутун хааччар судаарственнай инспекция бары суоппардара эҕэрдэлээн, бу радиодача диэн радиостанцияны кытта холбуу суоппардарга тэрээһин ыытта. Уонна оттон бу тохтото тохтоллор суоппардары эҕэрдэлээтилэр уонна кыра подароктары туттардылар. Биһиги бэйэбит өттүттэн ыксал буолар түгэҥҥэ көмөҕө кэлиэхпит, эһиги өттүттэн суол быраабылатын тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Суолга бэйэбэҕитигэр өрүүтүн көмөлөһүүн, туох баар баҕа санааҕыт туоллун, доруобуйаны, дьолу-соргуну эһиги суолгутугар эрэ буолбакка олоххут суола эмиэ көнө охсуута суох буоллун. Баҕа санааҕыт туоларыгар күөх уот тыктын, суолга бэйэ-бэйэҕитин убаастаан уонна эһиги бэрээдэккититтэн атын суол кыттыылаахтарын олохторо уонна доруобуйалара тутулуктааҕын умнуман. Дьэ уонна автомобилист буоларга бастатан туран суоппар удостоверениета баар буолуохтаах, иккиһинэн тимир көлө. Кыһыммыт күнтэн күн айа чугаһаан, таһырдьа тымныйан сорох суоппардар тимир көлөрүн тоҥордулар, сорохтор сылаас гаражка туруордулар. Ол таһынан собуоттаан туран масанларын түүн өттүгэр тиэргэннэргэр хоннорор суоппардар эмиэ бааллар. Ол иһин бу кэмҥэ тимир көлөлөрү уоран илдьэ барар таһым икки төгүл үрдээн биэрэр. Бу сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 106 тимир көлө уоруута бэлиэтэннэ. Ол иһин тимир аттаргытын турар миэстэлэрин толкуйдаахтык хааччыйаргытын ыҥырабын. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Чахчы төн билигин суолга олус халтыраан буолла, онон бары сэрэхтээхтик сылдьыахха, хатыы сылдьааччылар суолу туруоргутугар хайаан даҕаны уҥа-хаҥас көрөн баран биирдэ туораан ыксаабакка аадьу хаама сылдьын диэммит сүбэлиибит. Онтон бу чааска биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр, ол курдук Кэбээйиттэн биһиэхэ сонун кэлэн түстэ. Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгэр олохтоох дьаһалта уонна эдэр ыччат СВО-ҕа сылдьар оҕолорбут дьонугар, инбэлииттэргэ уонна соҕотох олорор ийэлэргэ муус ыланнар бар дьоннорун истин махталларын туттулар диэн бу сарсыарда Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгиттэн сонуннарын үллэһиннилэр. Кырдьык даҕаны олус үчүгэй үтүө дьыала бу курдук тараҕана турдун, үтүө үтүөнэн төннөр, бука бары үтүө сыһыаннаах уонна махталлаах буолуоххайыҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон күн бэҕэһээ аан дойдуга инсульт ыарыы утары охсуһуу күнэ бэлиэтэммитэ. Бэрт сотору кэминэн бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, көтүппэккэ көрөөрүн. Сонун салгыыбын. Үлэлээбэт биэнсийэлээхтэр биэнсийэлэрин орто кээмэйэ сэттэ аҥаар бырыһыан үрдүө. Бу туһунан үп министиэристибэтин салайааччы Антон Силуанов иһитиннэрдэ. Бу үрдээһин үбүлээһинэ федеральнай бюджекка номнуо көрүллэн турар. Министр иһитиннэрбитинэн үп бырайыагар социальнай ороскуокка 11 триллиону тыырбыттар. Итиэннэ кини бары социальнай салаа үбүнэн хааччылынна диэн тоһоҕолоото. Биэнсийэ орто кээмэйэ үлэтэ суох биэнсийэлээхтэргэ хүрбэ үс тыһыынча 2 4 солкуобайга тэҥ. Маны сэргэ оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө уҕараабат инфляция көрдөрүүтүгэр ийэ хапытаалын индексациялаан тэҥнээн биэриэхтэрэ. Сыстыганнаах ыарыыны сэрэтэр тэрээһини Дьокуускайга ыыттылар. СПИД-киин мобильнай пууна 18-тарыттан үөһэ саастаах баҕалаах дьоҥҥо ВИЧ инфекцияларга, вирустаах гепатитка, сифилиска экспресс-тестэри оҥордо. Специалистэр биирдэ туттуллар инструменын туһанан тарбахтан хаан аналиһын ылан, чинчийии түмүгүн 10-15 мүнүүтэнэн этэн истилэр. Экспресс-тест түмүгэ 96% сөптөөх буоларын туһааннаах үлэһиттэр быһаараллар. Маны тэҥэ хас биирдии киһи аналиһын түмүгүн тус бэйэтигэр этэллэр. Этиэм этэ мин бу акция олус туһалаах диэммин, тоҕо диэтэр элбэх киһи иһин биир кыбыстан даҕаны баран туттарыах уоҕун сөп анализтары. Уонна мантайбы холор биһиэнэ анонимнай буолар буллаҕа дии, ким да кимиэхэ бу киһи маннык, бу киһи оннук диэн бүтэппэппит. Эдэр оҕо үксүн көрдөрүммэт игин диэ. Ону баһаалыста манна кэлэнгэ анализын туттарын, бэйэҕит доруобуйатын харыстанын, чэгиэн, чэбдик буолун диэн ыҥырабын. Ветеринарнай аптека үлэһиттэрэ кыылга-сүөлгэ көтөргө анаммыт эмтэри Россиятааҕы кэрискэҕэ баар эрэ буоллахтарына атыылыахтаахтар. Ону Россельхознадзор үлэһиттэрэ көрөллөр. Дьокуускайга Дьокуускай биир аптекатыгар тиийэн хайдах эмтэринэн эргинэллэрин ырыттылар. Ветеринарнай препараттар хаһан оҥоһуллубуттарын, атыыга көҥүллэммит болдьох төһө тутуһулларын, хайдах харалларын көрдүлэр. Билигин республикаҕа 57 ветеринарнай аптека үлэлиир, ону таһынан биир оҥорон таһаарар тэрилтэ баар. Москваттан биһиэхэ указаниялар кэлэллэр. Ол этэр анализ мониторинг туунан түмүгүнэн мөлтөх хаачыстыбалаах тахсыбыт буолан оннук серийный выпуһу тохтон атыыттан тохтотуохтаахпыт. Ону булан биһи бу аптекаларга бараларыгар информация ыытабыт. Маннык эм тахсыбыт, маннык сериялаах, бу эм хаачыстыбата мөлтөх, маны обороттан ылыаххытын наада диэммит биллэрэбит. Киин куоракка робототехникаҕа аһаҕас күрэхтэһии буолан ааста. 60 кыттааччылаах күрэххэ 10 үөрэх кыһатыттан кэлэн кытыннылар. Конкурс икки түһүмэҕинэн барда, ол курдук сумо уонна гонка по линии. Сумо диэн роботтары утарыта туруоран бэйэ-бэйэлэрин үтүөлэһиннэрэллэр. Оттон гонка по линии түһүмэххэ робот ханна даҕаны халбарыйбакка бириэмэҕэ хаамар. Хас биирдии күрэх үстүү рауннаах, ханнык робот элбэх рауну кыайбыт, ол инники күөҥҥэ тахсар. Оҕолор бу кружокка дьарыктананнар инженернэй мастерстволарын хайыннараллар уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһоллор, көмөлөһөллөр уонна тулуурдаах буолаллар, дьулуурдаах буолаллар. Бу роботтары бэйэлэрэ Lego NXT-тэн бэйэлэрэ хомуйан оҥороллор. Элбэхтик ыһабыт, көннөрөбүт, бу конкурстар биһиэхэ элбэх тугу терпениени биэрэллэр оҕолорго. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт туһалаах буоллун, сотору кэминэн уон чаастаах эфиргэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына як сүрбөтү.ру итиэннэ НВК онлайн уонна биһиги ханаалбыт телеграм ханаалыгар киирэн сиһилии ааҕаарын, көрөөрүн, истээрин. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма чэрчитинэн 2024 сылга саха норуота алгыс ылар сирин ыһыахтыыр паарканы тупсарыы бырайыагынан кыттан эрэрин биллэрэр. Бу бырайыак олоххо киирэригэр Нөмүгү нэһилиэгин олохтоох дьаһалтата спонсордары көрдүүрүн туһунан иһитиннэрэр. Сиһилии билсэр нүөмэргит 411 44 29 557 бу манна экраҥҥа тахсан турар. Сөп, ото биһиги салгыы барабыт. Ол курдук билигин биһиги бу кэспэндьэннэрбит сюжеттарыгар эмиэ киирэбит. Ол курдук Өктөмнөөҕү Николаев киин архыып библиотека күн бүгүн Саха сирин араас муннугуттан үөрэнээччилэр сылдьар, үөрэнэр, билии ылар сирдэрэ буолар. Манна саха норуота, ыччата өрүү киэн туттар, өйдүүр маҥнайгы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев чаҕылхай олоҕун суолун кэпсиир, көрдөрөр хаартыска, Биидьэ материаллара хараллан сыталлар сиһили Дая Барашкова кэпсиир. Николаев киин архыып библиотека Саха сирин айылҕатын, хостонор баайын, норуот олоҕун, култууратын барытын түмэн кэпсиир, арыйар, сылдьыбыт эрэ киһини кэрэхсэтэр гына оҥоһуллубут. Оттон маннык истиҥ эйгэлээх архыып библиотека салайааччыта Юрий Семенов киэҥ билиэтинэн, сатабылынан хайа баҕарар оҕону, бэл улахан киһини кэрэхсэтэр гына кэпсиирэ, кырдьык, сөхтөрөр. В том числе книгу, написанную первым президентом Российской Федерации, с лично его автографом Бориса Николаевича Ельцина. Первый президент Российской Федерации писал таким почерком, и у него была вот такая подпись. Можете посмотреть. И таких книг у нас много. Ну, вот, например, мы ездили в экспедицию, и вот обнаружили вот такие, например. На что похоже? На орешек. На орешек, на грецкий орех. Это маньчжурский орех. 17 тысяч лет назад в Томпонском районе был климат совершенно другой. И вот такие орехи были на нашей территории. И вот такие различные окаменелости. Вот принесли интересные кости, вернее, окаменелости. Это из ленских столбов. Мы вот буквально ездили, Лилия Александровна тоже собирали. И вот именно здесь мы обнаруживаем эти трилобиты. Вот смотрите, чуть-чуть отойдите, пожалуйста. Я вам сделаю, и вы посмотрите. Понюхайте. Чем пахнет? Чем-то древним. Как будто нефтью пахнет, да? Да. Бензин. Нефть знаете же, из чего делается? Из костей. Это различные микроорганизмы. Вот передайте друг другу и возьмите с собой в школу. Это 300 миллионов лет. Саха сирин араас муннугуттан оскуола үөрэнээччилэрэ сыллата киин иһинэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ диэн анаан-минээн үөрэнэ кэлэллэр. Итиэннэ үүнэр көлүөнэ ыччакка бастакы бэрэсидьиэн кимин, олоҕун, үлэтин билиһиннэрии биир сүрүн сыал буолар. Оттон эбии үөрэхтээһин диэн кинилэргэ улахан өйдөбүл пока суох буолла дии алтыс класстар буолан биһиги сүрүн сыалбытынан буолар бу Михаил Ефимович Николаев музейын көрөөһүн диэн этэ. Кини ханна төрөөбүтүн, хайдах олорбутун, бу Саха сиригэр туох оруоллаах киһитин билиһиннэриэхпин баҕарбытым. Уонна маны таһынан бэйэ-бэйэлэрин билсиһии, воспитательнай өттүтэ ордук улахан диэн. Билигин бұл саҥа учебный лабораторный корпус диэн баар буолбут дии. Ону быйыл саҥа көрдүбүт. Ону мин көрдөхпүнэ Татарстан Республикатын Иннополис киэнигэр майгынныыр. Аха, оҕолор эбии дьарыктаах, оҕолор бэйэлэрэ дьарыктанар туох баар өттүнэн барытынан сайдар центрдары арыллыбытыттан үөрэбин, учуутал быһыытынан, ону төрөппүт да быһыытынан үөрэр буоллаҕым дии. Саха оҕолоро эбии сайдыахтара, үөрэниэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Топонимика норуот олоҕун историятын сиэркилэтэ. Саха бэйэтэ суруктаах буолуохтаах. Оччоҕо эрэ кини сайдыа, санаата бөҕөргүө, үйэтэ уһуо. Киһи ордук соҕуруу сырыттаҕына, эбэтэр тас омук дойдутугар таҕыстаҕына, сахалыы аата суоҕуттан кыбыстар. Бэйэбит сирэйбит суох курдук көстөбүт. Биһиги ситиһиибит төрдө сомоҕолоһууга сытар. Сырдык санаанан салайтаран киэҥ көҕүстэниҥ, кэскиллээх санаа тула түмсүҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон маарыын этэн ааспыт курдук бу күннэргэ аан дойдуга инсульт ыарыы утары охсуһуу күнэ бэлиэтэммитэ. Бу иитинэн биһиги бүгүн ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук Михаил Фомич Николаев аатынан национальнай медицина киинин сүрэх-тымыр киинин невролог бырааһа Надежда Николаевна Лешеева биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана Надежда Николаевна. Кырдьык даҕаны хомойуох иһин бу инсульт ыарыытыгар үгүс дьон ыалдьар. Билигин бу маннык ыарыынан ылларбыт киһи олус үгүсчү. Бу ыарыы төрүөтэ тугуй? Онтон инсульт холуур икки улахан араастаах. Ишемический инсульт диэн. Ол аата буллаҕына тымыр быыһыгар тромб киирэн хаан сүүрэрин бүөлээн кэбиһэр. Эбэтэр буллаҕына тымыр иһигэр тымыр бэйэтэ маннык хайа баран хаалар. Ол геморрагический инсульт. Онтон төбө таһынааҕы тымырдар быһа бардахтарына субарахноидальное кровоизлияние диэн буолар. Ол хас биирдии холобур ити үс көрүҥ бэйэтэ эмиэ туспа араастардаахтар. Холобур кардиоэмболический, атеротромботический подтиптэр диэн холобур араарабыт, биэс основной подтибы. Онтон геморрагическай инсульт буоллаҕына киһи үксүгэр били тымыра быһа бардаҕына хаамай сүрүн причинэнэн киһи давлениета үрдээһинэ буолар. Давление үрдээн тымыр били атаан тулуйбат онно хайа баран хаалар диэбит. Онтон субарахноидальное кровоизлияние буоллаҕына хаамай үгүс причинэтэ ол аневризма. Киһи төбөтүн тугугар, стенкатыгар аневризма үөскэһэн ол хайа баран хаалыан сөп. Оннук эмиэ буолар. Аневризма диэн улата Аневризма диэн маннык нууччалыы эттэххэ сосудистое выпячивание диэн тымыр стенкэтигэр маннык кыракый туох хороҕор мешочек курдук буолуон сөп. Хороҕор туох курдук именно тымыр стенкэтэ бэйэтэ аларыйар. Холобур, ону давление тахсар түгэнигэр ол хайа баран хаалыан сөп. Урукку кэмҥэ үксүн маннык ыарыыга аҕам саастаах дьон ылларар буллаҕына, хомойуох иһин кэнники бириэмэҕэ эдэр дьон ыалдьар буолла. Бу ыарыы эдэргэ түһэн иһэр. Тоҕо уопсайынан бу олохпут уларыйан инник буолла дуу, хайдах бу төрүөтэ туохха сытарый? Онтон инсульт кэнники кэмҥэ оттон били эдэр дьоҥҥо элбэх им буолбута кэнники хаан баттааһына үрдүүр, артериальная гипертония наһаа элбээтэ. Дьоннор холобур саахарнай диабеттаах дьоннор элбээтилэр. Сүрэх били ритмата кэһиллэр. Сүрэх тэбиитэ кэһиллэр ыарыы элбээтэ. Уонна оттон аспыт аспыт хаамай основной буолар. Основной аспыт киһи бэйэтин олоҕун уклада, холобур привычки, образ жизни. Ол оннук үксүн Куһаҕан дьаллыктар игин да? Куһаҕан дьаллык, утуйбат буолуу, наһаа элбэх стресс, осунан эдэримсийэн эрэр инсульт. Ити ыарыаттан инсульт ыарыытыгар ыллардахпытына сибикитин эрдэттэн биллэрэрэ буолуо дии. Биллэрэр. Хайдах туохтар баалларый холобур? Инсульт диэн үксүн маннык острое состояние. То есть холобур Хроническай ыарыы курдук кини оннук үксүгэр хайаабат. Холобур, остро барыта түргэнник бу в этом моменте диэбит курдук буолар. Холобур, эмискэ барыта киһи сирэйин быһыыталарыан сөп, хайа эрэ өттө түһэн хаалыан сөп, да. Илиитэ, атаҕа мөлтөөн хаалыан сөп эмискэ эмиэ. Эмискэ күүскэ баай мэйиитэ эргийэн сөп. Хараҕа уҥа эбэтэр биитэр хаҥас өттө икки эбэтэр иккиэннэрэ көрбөт буолан хаалыан сөп. Уонна хаҥата ларыйан сөп холобур. Ити хаамай ити основной сибикилэр киһи холобур онон хэрийэн сөп. Онон оннук хэрэйдэххэ холобур разы скорай ыҥырар ордук. Оттон бу ыарыыга ылларбат туһуттан биһиги хайдах харыстаныахтаахпытый? Уонна уонна иккистээн ыалдьыбыт киһи хайдах бу ыарыыга төннүбэт гына туох тэттик сүбэлэр баалларый? Оттон хаамай основной, хаамай главный сүбэлэр диэн холобур хаан баттааһына үрдүүр буоллаҕына, ол онно анаммыт эмтэрин көтүппэккэ иһиэн наада. Көтүппэккэ иһиэн наада, хаамай главное. Табахтаабат буолуон наада, аргыы иһэрин эбэтэр суох гынар, эбэтэр аччатыан наада. Аһары сыалаах, арыылаах, аһары туустаах аһы аччатыан наада. Уонна оҕуруот аһын, фрукта иһиэн наада үксүгэр. Үчүгдүк холур хэттэ аҕыс чаас утуйа сатыан наада. Уонна маннык туох бэйэтэ били арыычча спокойно иһин оҕус. Дьэн бэйэтин харыстаан дьахтаах. Тун хаахара ин тахсар буллаана холур онук эрдэттэн көрдөрөн диспансеризация ин бар билин бараллар дии холобур оннукка ин эрдэттэн көрдөрөн дьахха наада. Махтал буолуохтун Надежда Николаевна бу курдук сүбэлэри тиэрдибитиҥ иһин уоннаттан үгүс көрөөччүлэрбит бу этиллибит тыллартан кэккэ түмүгү оҥостоннор олох укулаатын даҕаны бэйэлэрин харыстаныахтара диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун. Махтал, Надежда Николаевна. Онтон Тааттаҕа бриллиантовай ноткалар бэстибээл иһинэн Олоҥхо дойдутун талааннара диэн аҕыс хайысханан дьоҕуру көрөр куонкурус тэрилиннэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбит Кубаттан төрүттээх хореограф саха оҕолорун талааннарын, дьоҕурдарын көрдө, сөхтө, махтайда. Сыанаҕа бып-бытархай дьон ыллаан чаҕаараллар, үҥкүүлээн тэлээрэллэр. Көрөр саалаҕа кырачаан артыыстартан өссө ордук долгуйан, ийэлээх аҕа, эбээ, эһээ мустубуттар. Чуораанчык уһуйаан итиллээччилэрэ күн курдук чаҕылыһа сыананы биир гына бытарыһан, көрөөччүлэри ымманыта-манньыта ытыс дохсун тыаһын бэлэхтэтэ узбекскай үҥкүүнү толордулар. Оттон сулусчааннар Тэлээрис диэн бөлөхтөрүн сүрэхтээн, 16-лыы буолан икки бөлөҕүнэн саҥа сонун үҥкүүлэри кэрэхсэттилэр. Уһуйааҥҥа үлээбитим уонча сыл буолла. Ол иһин үөрэтэргэ үөрэнним оттон. Аха, үчүгэй. Онно төрөппүттэрим оттон хайа таҥас тиктэрэннэр, оҕолорун кытыннараннар, төрөппүт көмөлөстөҕүнэ үлэ таххар. Дьэ, хайдах үҥкүүлээтилэр бу аныгы үҥкүүнү оҕолорун? Оҕолорум оттон буолуох бастакы үрэхтэниилэрэ сыанаҕа ол иһин бэйэм санаабытыгар үчүгэй. Театр икки мэндиэмэнин тухары таҥас бэрийиитэ, уларытыыта, киириэх иннинэ ааҕыыны чочуйуу, кыра итэҕэстэри көннөрүү, бэлиэр сыанаттан тахсан хаартыскаҕа түһүү, хайа баҕарар күрэхтэһиигэ хатыланар үтүө көстүү тэрээһин былаһын тухары тиргилиннэ. Дьохсоҕоннор манна ырыанан кытыннылар. Иван Щукин уонна Алена Попова бэлэмнээбит оҕолоруттан сорохторо бу күн аан бастакытын театр үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Онон бары да олус долгуйбуттар. Концерттар баран истэхтэринэ өссө күүскэ долгуйан долгуйан испитим. Антон Ыллыргар чыытаабыт. Аха, куттамматаҕа. Сөп, дьэрэ бардыбыт алгыы ааппытын. Мин Савина Аделиябын. Мин куттаммытым, долгуйдугой долгуйбутум. Потом киирэрбэр наһаа долгуйбатам, потом долгуйум барыта ааһан барбытым. Аан чүөбүт да. Ото сыанаҕа турар хайдаҕай оҕолор төһө үчүгэй сыанаҕа тахха үөрүйэххит да бэйэҕит. Мин аатым Завартная Лилия. Мин кэлэрбитигэр наһаа долгуйбатаҕым, аны манна киирэммин наһаа элбэх оҕону көрөммүн долгуй да долгуй буолбутум, хотторорбут буола, ырыабытын өйдөөбүт буолуо диэммин куттанаммытым. Онда сценаҕа тахсыбыппытын кэнниттэн барыта түргэн баайытык ааһа албыта. Оттон эһиги ансаамбылгыт чии батта, холобура биир киһи сыһан истэҕинэ биллибэккэ хаалан хаалыан сөп. Батта оннук да тылгын умнубатык үчүгэйдик ыллаатык хайдах аастай? Үчүгэйдик. Хаан бүтэһик кыттарыттан хин долгутуулаах оҕус, ада хаан бүтэһик кыттар шөй бохин бер. Хин бастыкы тахыахтааҕар кытта тахыахтааҕар. Дьэрэ? Мин атым Наума Алгыстана. Бастан тахарбар куттаммытым аҕай, үсүһүскэ наһаа долгуйбутум аҕай. Те бары наһаа долгуйбуттар эбит. Онтон маннык конкурса ханна кыттыбыккын эрдэ? Эрдэ кыттыахха дьыбыт. Бастакы сүрэхтэниигэ. Салайааччылара Петр Иванович үөрэнээччилэрин туһугар туох да ис сүрэҕиттэн ыалдьан, толорор кэмнэригэр тэбис-тэҥҥэ хамсана, ыллаһа турда. Туох бар 100 барыһымын барытын биэрэ сатыыбын. Ону туох бар дьоҥҥо барытыгар эмиэ аныыбын. Туох профессиягытар күүскэ 100 барыһын бэринит. Инник эмоциональныйдык ме бэлэм дьарыктыыгын да оҕолорум. Олох эмоциональныйдык үөрдүннэр көттүннэр диэн хайаатынар диэн оннук именно заражение позитивными эмоциями диэн барара. Бу үһүс сылым, бу төрдүс сылым буолан эрэр. Оттон сыйа-бай үлэ баран иһэр. Ситиһии баар. Ситиһиилэр аргааты хомуллан хомуллан бу хайан туолан иһэллэр. Дороба дороба сарсыарда, дороба дьэрэкээн айылҕа, дороба дороба сарсыарда. Дьүүллүр сүбэҕэ түөрт киһи үлэлээтэ. Кинилэр истэригэр норуот артыыһа Афанасий Афанасьев уонна Кубаттан хореограф Диас Марио бааллар. Они широкие, то есть они открытые, то есть они красные, то есть они такие узбекские танец танцевали, хотя, по идее, они совершенно другой национальности. О, пение, которые именно они исполняют, то есть они такие разнообразные. Это очень хорошо, потому что чем больше, тем шире они становятся. Я понимаю, потому что в вашем языке есть звук, есть природный звук. А я очень люблю природу. Я очень часто бываю в горах, очень часто ну, вижу животных. И я сам преподаю. То есть афро, который я преподаю, оно тоже связано со звуком. То есть я вожу барабан, и я на барабане играю, чтобы дети услышали звук, услышали музыку. Поэтому мне все это очень близко. Бу күн чаҕылыппыт сулустара эргиччи үөрүүттэн, тэтим доҕуһуол дорҕоонуттан, ийэ аҕа үөрүүтүттэн, харах далыгар сылдьыыттан оҕолуу дьоллонон тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэр бэт бүгүн Арассыыйаҕа тренер күнүн бэлиэтиибит. Маныаха биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар тренери ыҥыран олоробут. Биһиэхэ гире спордун тренера, Саха Республикатын уонна Арассыыйа спордун маастара Василий Николаевич Дьячковскай ыалдьыттыыр. Үтүө сарда. Үтүө сарданна Василий Николаевич. Бастатан туран, идэлээх күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна аан бастакы күннэргэр кыртык төннөн ылыахха бу эйгэҕэ хаһыс сыллаахтан киирбиккини, онутун бэйэҥ спордунан оҕо эрдэхтэн дьарыктанар буллааҥ дьи? Оттон аһаа оскуола эрдэхпиттэн оттон дьарыктанабын. Ханна баарар оҕо аан бастаан оттон тустуунан оскуола аҕалаабытым, мин эмиэ тута туста сатаабытым. Даже биирдэ Сэттис кылааска сылдьаммын оройуоммар Мэхала суруйууну бастаан турабын. Диэн ийэм. Вот онтон армия баран баран тэһиттэ аҕыс сыллаахха армията кэлбиппэр биһиэхэ ити Матта диэн ити Мэхалыс Маттата Мэҥэ биир уһук дэриэбинэтэн ол саха тылын учууталынан Василий Васильевич Скрябин идэлги суруйааччы. Кини кэлин үлэлии сылдьар этэ. Кини бэйэтэ спортсмен бөҕө өттүн гиирэ спордун биир эмиэ олоҕо энтузиаст, фанат киһитэ, маастар, саха маастара. Ол кини эрчийэ сылдьар этэ уже оҕолору, уолаттары. Онно кэлэммэттэ кыттыстаам диттэ. Онно биһи ол хаана ол дэриэбинэбитигэр ол сүүрэ сылдьан талар успуорпут көрүҥэ да суох этэ. Оччоҕуна ол холобурунан эн бу эйгэҕэ умсугуйан туран дьарыктанан киирэн бардыҥ? Умсугуйан туран дьарыктанан киирэн барбытым. Онно 19 сыллаахха Манчаары оонньуутугар уже иккис место буолбутум. Онно саха спордун маастарын норматын толорбутум. Билигин онно бэйэн тренергин дии, Василий Николаевич? Билигин бу республика главный тренер диэммин. Гире спордугар. Гире спордугар. Дьэ, гире спордугар киириэххэ. Гире спордун бары билэрбит курдук олус ыарахан уонна бу дьарыкка бэлэмнээх эрэ киһи дьарыктанар диэн этэбитти. Маныаха бу спорт көрүҥэ төһө уустугуй уонна хайдаҕый? Уустук бөҕө. Бу ыараханы көтөҕүү диэн оттон биир эмиэ искусство буолар. Киһи ыраас ылла да кыайан көтөхпөт, оннуттан аҥардас күүскүнэ кыайан көтөхпөккүн. Элбэхтик көтөхпөккүн, оттон онно элбэх дьарык наада уоннаттан бу ыараханы көтөҕүү техникатын үчүгэйдик баһылыахха наада. Вот оччоҕуна киһи холобур этим мин бэйэм туохпунан примерно чэ аан бастаан хаҕалаан баран чэ 4-5 сылынан биирдэ үчүгэйдик дьарыктаннаха олох утумнаахтык дьарыктаннаха мастер буолуохха сөп Россия спордун мастера. Эн билигин дьарыктаммаккын дии бу гиревой спордунан билигин тренердыы сылдьаҕын дии. Оттон ол дьарыктанар кэмҥэр хаамай ыарахан ыйааһын ханнык этэй? Төһө ыарахан ыйааһыҥҥа хаскалы тириэрдэ сылдьыбыттын? Оттон туох биһиги биир определенный ыйааһыны көтөҕөр буоллахпыт дии. 32 кило икки бууттаах гир. Толчок диэн баар, рывок диэн баар. Оннуттан бэйэм урут төрдүнэ икки бууттаах гирини толчок диэн ити икки икки гирин 64 кило буолар. Онно төрдүнэ анньан турабын. Онно рывок диэҥҥэ эмиэ төрдүнүүтэ биирдиилибин маннык быраҕаттаан. Барыта албас, барыта сокуон курдук буолла. Дьэ, чоҕуна ити А то оннук физика сокуонунан ыарахан Ити эппипит курдук кырдьык кутталлаах уонна ти ыарахан спорт көрүҥэ диэтибит Манна гиревой спорт оччотугар туохха туһалааҕый? Киһи бу мантан тугу ыларый? Киһи маннаттан мин ити киһи доруобуйата эгин тупсар уонна бу күүһэ быччыҥа сайдар эрэ диэн эппэппин. Манна бу самое главное бу гиирэ спордугар киһи бэйэтин бэйэтэ бурду воспитывайдыыр, иитэр үөрэтэр. То диэтэхэ эн холобура бу кыайтара түгэҥҥэрин кими да кыайан буруйдаабаккын. Гиирэни буруйдаабат буллан. Онтон холобура атын көрүҥнэргэ утаралааччыгын буруйдаан да кэбиһиэххин иин сөп булар. Аны бу сыыһа хымыйа хамсаныынан иин оннук эмиэ кыайыахтарын сөп холобура. Манна арылхайдык көстөн турар буллаа. Манна булла арылхайдык көстөн. Самый демократичный уонна объективный спорт көрүҥэ диэммит биһиэттэн билиннэбит. Оттон күн бүгүн олус ситиһиилээхтик тренердии сылдьаҕын, бэйэҥ оттон иитэр, үөрэтэр дьонуҥ туһунан кэпсээ эрэ. Уопсанан төһө элбэх киһини дьарыктыыгыный, хайдах дьарыктана сылдьалларый? Оттон икки группалаахпын, 28 оҕолоохпун, бары студеннар. Дьарыктана сылдьабыт. Сыл аайы иһин маасан норматын иин толоробут. Уонна бу аҕай хонуктаата биир үөрэнээччи бу Россия кубогын кыайыылааҕа буолбута. Уонна быйылтан ситиһиибит эмиэ куһаҕана суох. Россия финалын аҥаарыгар биир чемпионкалаахпыт кыыс Елена Иванова диэн оҕотох маастар бар. Вот. Онно биир призердаахпыт, икки призердаахпыт. Оттон бу эйгэҕэ төһө элбэх кэрэҥэр дьарыктанара эйиэхэ? Миэхэттэн бааллар иһин уонча кыыс бар. Вот онтон тон ити үрдэ ыарахан спорт. Уонна дьарыктанарга иһин ыарахан уонна нуднай спорт ол иһин хорохтор күһүн суруттаран бараннар өр дьарыктамматтар. Тондук эмиэ буолааччы. Үчүгэй эбили туохтар хаалаллар. Антон хас биирдии киһиэхэ иһин биир тус сыһыан наада буоллаҕа. Дьэ эн тренер киһи быһыытынан холобура хайдах албастары туттаҕын ити дьону кытта үлэҕэ? Мин оттон туох диэн оҕолору хаһан баҕарар оттон бу ханна баҕарар спортка аан бастаан техникаҕа үөрэтии надо, знание давать надо. Бу техникара буотах оттон бу доруобуйаҕа туһатын үчүгэйдик кэпсиигин, бу киһиэхэ дьайыытын кэпсиигин. Барытын быһааран Барытын быһаар. Чисто барытын доруобуйа. Сөп. Махтал буолуохтуну бүгүн хасырда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, саҥа чааска көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, салаллыбыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын өссө төгүл бука барыгытыгар аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Онтон бүгүн биһиэхэ алтынньы 30 күнүгэр аан күҥҥэ соп Соппар күннэрэ түмүктэммитэ, тренердэр күннэрэ бэлиэтэнэр Арассыыйаҕа тренер күнэ. Маныаха биһиэхэ илдьит көтөн түһэр эҕэрдэ. Сунтаар улууһун мас тардыһыы тренердэригэр тренер күнүнэн эҕэрдэ, сыралаах үлэҕит сыаналаннын, түбүктээх үлэҕит түбүктээх буоллун иитээччилэргит кыайыы кынаттанныннар хотуу хотоҥ хото Маннык сыана суруйбуттар. Киирэр ол курдук түбүктээх үлэбит түмүктээх буоллун диэни сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон кырдьык биһиги күммүтүн төһө кыалларынан сэргэхтик көрсөбүт, үөрэ-көтө, күлэ-үөрэ бэйэ-бэйэбитигэр мичээрдии бу кэрэ күнү көрсүөххэ уонна саҥа күн биэрии эһиэхэ үлэлиир бу чааска олус элбэх ыалдьыттар баар буолуохтара итиэннэ корреспонденнэрбит бэлэмнээбит сюжеттэрин көрүөхпүт. Оннук. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит бу чааска күн-дьыл туругун билиэххэ, истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12-13, күнүһүн 8-9 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 6, сорох сиринэн 12, күнүһүн 6-9 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 9-11, күнүһүн 10 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Бүлүү улуустарыгар 9-13, күнүһүн 6-9, Өлүөнэ ылын тардыытынан 14-17, күнүскү бириэмэҕэ 12-14 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 9 итиэннэ 12, онтон күнүһүн 5, сорох сиринэн 10 кыраадыс тымныы, Халыман Дигир улуустарыгар 17 сүрбэ 1, күнүһүн 12-16 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 6, сорох сиринэн 15, күнүһүн 9-16 кыраадыс тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 11 сүрбэ 2 кыраадыс тымныы, онтон күнүһүн 15, сорох сиринэн сүрбэ 1 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11-12 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 8 итиэннэ 9 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит бука бары үөрэ-көтө уһуктун саҥа күнү уруйдаан онтон билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Саҥа күн биэриигэ махтанабын. Салгыы саҕа көрдөрө иһитиннэрэр компания каналыгар информационнай биэрии. Мин атым Алексей Семенов. Дорооболоруҥ. Дьокуускайга суол Дьокуускай суолларынан куттала суох сырыыны хааччыйар инниттэн тротуардары хаартан ыраастыыллар, ону тэҥэ анал техникалары туһанан суолларга кумахыһаллар. Күн бүгүн барыта төрдөнтөн тахса үлэһит тахсан түбүгүрэ сылдьар, үлэһит ахсаанын өссө элбэтэр сорук турар. Хаары тротуартан таһарга мини погрузчиктар мөхсөллөр, онтон кумаҕа таһыыга самосваллары хамсаталлар. Бэлэтэн тахха былырын щебенка үлтүркэйин туһаммыт буоллахтарына, быйыл уруккутун курдук өрүс кумаҕын ыстылар. Бүгүн күҥҥэ хас биирдии управаҕа подрядчик бар. Олор үлэлииллэр, хаар арастыллар. Куораппыт улаата турар. Ол иһин урут Якутдорстрой хомуйар буоллаҕына да, ону билин куораппыт кэҥии турар буоллаҕа дии. Ол иһин күүстээх үлэ бардын гына диэн биһи билин управа аайы тус-туспа подрядчик анаатыбыт. Ол иһин конкретно ту хас управа аайы биирдии подрядчик бар. Олор бэйэлэрэ ответственностьтаахтар, маршруттаахтар, онно графиктаахтар, онно ол графигынан хомуйаллар барытын. Айар тыл аҕата саха литературатын төрүттээччи учуонай бөлөһүөк суруйааччы Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүүлээх Өлөксөй аналлаах сайт баар буолла. Саха омук сайдарын туһугар олоҕун анаабыт киһи үлэтин бар дьон билиэхтээх, сыаналыахтаах диэн санааннан салайтаран республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев тус салайыытынан сүҥкэн үлэ иккитинчи сүүрбэкки сылтан саҕаламмыта. Сайты Кулаковскай уус-уран научнай нэһилиэстибэтин кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыаллаах туһанарга судургу өйдөнүмтүө гына Николаев киин оҥорон таһаарда. Манна улуу киһи олоҕун дьаһаҕын сырдатар материаллары, үлэтин, чинчийиилэрин туоһулуур докумуоннары, сэдэх хаартыскалары көрүөххэ ааҕыахха сөп. Саҥа сүүрээни Өксөкүүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын көрсө 2023 сылларга биллэриллибит 5 сыллааҕы программа иитинэн олоххо киллэрдилэр. Сайт наһаа үчүгэй. Бастакытынан иһирэх баҕайы, өйдөнүмтүө, хайа баара саастаах киһи туттарыгар наһаа үчүгэй, чэпчэки. Уонна буоллаҕына саамай үчүгэйэ диэн били туох баар материалы өксөкүлэҕи билиэн баҕалаахтар кини үлэтин кытта билсиһиэн, киниэхэ туох үлэ барарын билиэн баҕалаахтар киирдилэр даҕаны, онно барыта уһурулла сылдьар. Национальнай библиотекаҕа Саха сирин народнай худуоһунньуга Дьокуускайдааҕы художественнай училище директора Кирилл Гаврильев саҥа альбомун сүрэхтээтилэр. Талааннаах киһи Репин аатынан Ленинградтааҕы институту бүтэрээт, 15 сылтан айар үлэтэ саҕаламмыта. Кини, кини айар буочара чыҥха хартыыналарыгар аан дойду айыллыытын, киһи аймах үөскээһинин олох муударан арыйар. Кирилл Гаврильев алтыонтан тахса олоҥхону үөрэтэн сир-дойду түөрэҕэ түһэр картатын оҥорбута. Саҥа альбомугар уус харахтаах худуоһунньук дириҥ көрүүтэ, хартыыналарын хаартыскалара түмүллүбүттэр. Үөрүүм диэн быйыл год наставника уонна педагога өр сылларга үлэлээбит туоҕум үйэм тухары үлэлээбит творческай үлэбин баллана туоҕум бүтүннүүтүн килэрдим. Онон баллана бу хайдах эрэ биир сүрүн түһүмэх курдук буолар. Ол кэнниттэн дьэ барытын бу көрүү билиҥҥи кэмҥэ уонна кэскил хайдах буоларын ииннэрин түмүллээн кэлэр айар үлэлэрин барыта онно бу чэрчитинэн буолуоҕа. Хартыынаны түһэриигэ Саха сиригэр кыттааччытын ахсаанынан рекорд олохтоотулар. Алтынньы хүрбэһэтте күнүгэр смарт библиотекаҕа 116 киһи биир тэҥинэн саха литературатын төрүттэспит Николай Неустроев олоҕун, айар үлэтин хартыынаҕа суруйдулар. Манна республика араас муннуктарыттан барытыттан кытыннылар. Кинилэргэ эрдэ поп-арт истиилинэн оҥоһуллубут Күннэй Борисова 110 эскиһигэр краска түһэрдилэр. Уонна барыларын түмэн чөкөлөөтүлэр. Бэлэм мозаика буолан тахсыбыт муннукка суруйааччы библиографиятын кытта ыкса билсиэххэ сөп. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги рекорд олохтоору сылдьабыт. Николай Денисович Неустроев портретын уруһуйдааммыт. Манна куорат библиотекардара бары кытталлар, 116 киһи. Оһын бу улахан тэрээһин буола турар. Тэрээһиммитин ый курдук бэлэмнээтибит. Холобура бу Неустроев аатын эдэр оҕолор үксүлэрэ үчүгэйдик билбэттэрэ буолуо. Ол иһин бу биһиги улуу суруйааччыбытын үйэтитээри, кинилэр кини суруйбут кинигэлэрин дьоннор аахтыннар диэн бу биһиги туох внимание тардабыт диэххэ. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирэ олохтоохторо биһиги WhatsApp нөмербит үлэлии турарын санатабыт, быһа эпииргэ үлэлии турабыт, бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, өрөспүүбүлүкэбит сүрүн ханаалын саамай сарсыардааҥы биэриитигэр саҥа күҥҥэ ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ ол курдук иһитиннэрии киирэн сытар үтүө күн Сунтаар улууһун мас тардыһыы Мана маарынаахпыт итии сиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Дьэ манна курдук эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Олус элбэх эҕэрдэ буолан киһи кырдьык буккуллан да хаалыан сөп диэбит курдук. Онон кытаатаҥҥыт наһаа үчүгэйдик хаартыскалаан иҥин ыытыаххытын сөп эҕэрдэлэргитин биһиги бириэмэ буллахпытына ааҕыахпытын сөп. Ото бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин көрүөххэ, истиэххэ, сэргиэххэ. Хой, элбэх дьыаланы тэҥинэн оҥорор кыаҕын күүһүрбүт. Айар үлэҕэ иэйии суох буоллаҕына наһаа ыксаама, туох барыта бэйэтэ кэмнээх диэн эппиттэринии, баҕар, ол иэйии тахсар кэмэ кэлэ илигэ буолуо. Оҕус, барыны-бары наһаа уустугурдар идэлэммиккин, кыраны үлүннэрэн кыһалҕа оҥорор эйиэхэ наада дуо, арыы холку соҕус буол. Игирэлэр, халтай дьон этэринэн сылдьар сыыһа, туохха барытыгар бэйэ санаалаах буолар тоҕоостоох. Араак, эрдэттэн сэрэйэ сылдьыбытыҥ дьиҥ олоххо туолуоҕа, ис санааҕын таба таайан буолаары турары кэмигэр атын хайысхаҕа салайыаххын сөп. Хахай, хас биирдии хардыыгын түргэнник оҥоро сатаа, толкуйдуу анаара турдаххына кэлбит түгэн сүр түргэнник ааһан хаалыа. Кыыс, доруобуйаҕын үчүгэйдик кэтэнэ сырыт, кыра ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына уһаппакка тута эмтэн. Ыйааһын, эрдэттэн өтө көрөр дьоҕурдаммыккын. Бу барыта дьон уйулҕатын үчүгэйдик билэргиттэн тахсар. Дьоҕургун үчүгэйдик үлэлэттэххинэ үгүһү ситиһиэҥ. Скорпион, Эйигин улахан үөрүүлээх бэлэх күүтэр. Туох буолара кистэлэҥҥэ тутуллар. Арай сэгэтэн көрдөххө, маннык бэлэҕи ыраламмытыҥ ырааппыт. Охчут, сынньанан ыларга бириэмэ да суох курдук. Үлэ үрдүгэр үлэ. Санааҕынан самныма, бу барыта сотору бүтүөҕэ. Уустук кэнниттэн син биир үчүгэй кэм кэлэр. Чубуку, дьону кытта мөккүһэн, этиһэн, бэйэ кырдьыгын көмүскээн туһа суох. Саамай сөп быһаарыныы, ол дьон санаатын истии, ылыныы. Күрүлгэн, баары баарынан ылын, өйдөө, эн соҕотох маны кыһалҕалаах буолбатаххын. Хас биирдии киһиэхэ туох эмэ кэккэ кыһалҕалаах, чугас доҕотторуҥ көмө илиилэриттэн аккаастаныма. Балыктар, олоххун тосту уларытар түгэн үөскүөҕэ. Сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрө сырыттаххына биллэн туран туох да уларыйар сибикитэ көстүбэт. Биир тылынан чопчу быһаарын. Бу чааска тэттик сонуннарбытын истиэҕиҥ, биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ уонна бу Арассыыйаҕа уонна аан дойдуга туох буола турарын сонуннарын хомуйан кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Дьэ, ол курдук бу сиппилиин кэлбит сонунтан саҕалыыбыт. Дьааҥы улууһун Суордаах нэһилиэгэр олохтоох кулууп тэрилтэтэ тэрийиитинэн балыкка күрэх буолан ааста. Подлетка 2023 диэн ааттаах күрэх буолан ааспыт. Дьэ, бу курдук олус үчүгэй балыктааһын туһунан биһиэхэ иһитиннэриилэрин ыыттылар. Аны икки сонуммутугар кирэбит. Ол курдук Дьокуускайдааҕы кыраайы үөрэтэр Белинскай аатынан библиотекаҕа Билсиҥ, Суруйааччы уонна кини кинигэтэ диэн барыл чэрчитинэн ааҕааччыларга анаан суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр, саҥа кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ квартал аайы ыытыллаллар. Алтынньы сүрбэ бэһис күнүгэр суруналыыс суруйааччы Надежда Егоровна Намылы «Дьол хараҕа суох» диэн саҥа кинигэтин биһирэмэ буолан ааста. Бу дьиҥнээх олоххо тирэҕирбит сэһэн буолар. Кинигэ сүрүн дьоруойун айарга төрүт буолбут киһи билигин олорор, үлэлиир. Айар Пантелеймон Романович Егоров, инклюзивнай үөрэхтээһин киинин дириэктэрэ, учуонай Дьол хараҕа суох кинигэтин Брайль систиэмэтигэр көһөрөн, кинигэ оҥорон библиотекаҕа бэлэх уунна. Бу курдук үтүө уонна бу үөрэххэ аналлаах сонуннары эһигини кытта үллэһинним. Онтон билигин кылгас тохтобулга барыаҕыҥ, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Онтон дьэ бу күн бэҕэһээ биһиги суоппардар күннэрин бэлиэтээтибит. Маныаха суоппар бу удостоворениетын ылбыт дьон күнтэн күн элбээтэр элбээн иһэр. Маныаха бу иитинэн бу бырааһынньыкка бырааһынньык чэрчитинэн туох тэрээһиннэр ыытыллыбыттарын сиһилии билигин көрүөххэ, истиэххэ. Билиҥҥи үйэҕэ автомобильнай комплекс Саха сирин олоҕор, үлэтигэр үрдүк суолталаах. Күн ахсын тыһыынчаннан тимир көлө суолга айанныыр. Ким эрэ улахан круз, ким эрэ ас, таҥас, бензин, топливо таһар, ким эрэ суһал көмө баһаарынай үлэһиттэрин кытта ыксаан айанныыр, ким эрэ оҕолорун үөрэх кыһалыгар илдьэр, ким эрэ курсаннары үөрэтэр, то ким эрэ бэйэтин наадаларыгар айанныыр, дьиэ кэргэнин таһар. Ити этиллибит дьоннор бары автомобилистар армиялара буолаллар. Сылтан сыл аайы суоппардар даҕаны ону кытта тимир көллөр ахсааннара элбээн иһэр. Ол курдук, холобур, быйыл өрөспүүбүлүкэбитигэр 16 тыһыынчаттан тахса киһи үөрэнэн, экзамен туттаран суоппар удостоверениетын ыллылар. Уонна бүөһүн үс тыһыынчаттан тахса тимир көлө учуокка турда. Биһиги экстремальнай тымныы кыһыннаах, ардыгар тайҕаннан айанныыр суоллардаах суоппардарбыт саамай профессиональнай, кытаанах тулуурдаах буолаллар. Суолга иискэ куттал суох буолуутун хааччар судаарственнай инспекция бары суоппардара эҕэрдэлээн, бу радиодача диэн радиостанцияны кытта холбуу суоппардарга тэрээһин ыытта. Уонна оттон бу тохтото тохтоллор суоппардары эҕэрдэлээтилэр уонна кыра подароктары туттардылар. Биһиги бэйэбит өттүттэн ыксал буолар түгэҥҥэ көмөҕө кэлиэхпит, эһиги өттүттэн суол быраабылатын тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Суолга бэйэбэҕитигэр өрүүтүн көмөлөһүүн, туох баар баҕа санааҕыт туоллун, доруобуйаны, дьолу-соргуну эһиги суолгутугар эрэ буолбакка олоххут суола эмиэ көнө охсуута суох буоллун. Баҕа санааҕыт туоларыгар күөх уот тыктын, суолга бэйэ-бэйэҕитин убаастаан уонна эһиги бэрээдэккититтэн атын суол кыттыылаахтарын олохторо уонна доруобуйалара тутулуктааҕын умнуман. Дьэ уонна автомобилист буоларга бастатан туран суоппар удостоверениета баар буолуохтаах, иккиһинэн тимир көлө. Кыһыммыт күнтэн күн аайы чугаһаан, таһырдьа тымныйан, сорох суоппардар тимир көлөрүн тоҥордулар, сорохтор сылаас гаражка туруордулар. Ол таһынан собуоттаан туран массыыналарын түүн өттүгэр тиэргэннэригэр хоннорор суоппардар эмиэ бааллар. Ол иһин бу кэмҥэ тимир көлөлөрү уоран илдьэ барар таһым икки төгүл үрдээн биэрэр. Бу сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 106 тимир көлө уоруута бэлиэтэннэ. Ол иһин тимир аттаргытын турар миэстэлэрин толкуйдаахтык хааччыйаргытын ыҥырабын. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Топонимика норуот олоҕун историятын сиэркилэтэ. Саха бэйэтэ суруктаах буолуохтаах. Оччоҕо эрэ кини сайдыа, санаата бөҕөргүө, үйэтэ уһуо. Киһи ордук соҕуруу сырыттаҕына, эбэтэр тас омук дойдутугар таҕыстаҕына, сахалыы аата суоҕуттан кыбыстар. Бэйэбит сирэйбит суох курдук көстөбүт. Биһиги ситиһиибит төрдө сомоҕолоһууга сытар. Сырдык санаанан салайтаран киэҥ көҕүстэниҥ, кэскиллээх санаа тула түмсүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саха топонимикатын төрүттээччи, биллиилээх чинчийээччи, кыраайы үөрэтээччи, публицист, фольклору хомуйааччы Михаил, Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах Сирим, дойдум сиксигинэн диэн бу ыстатыйа уонна ахтыы кэпсээн суруйуутугар куонкурус ыытылла турар. Билигин биһиги Уткин аатынан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара түмэл билим чинчийэр салаатын салайааччытын кытта Борис Борисович Борисовы кытта быһа эпииргэ холбонобут. Борис Борисович, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Борис Борисович. Бу күрэһи эһиги түмэлгит или салайа сылдьар, онтон Ньурба улууһа, Ньурба сирэ-уота Багдарыын Сүлбэ биһигин ыйаабыт үтүөкэннээх дойдута буллаҕа дии. Аан маҥнай кини туһунан иһирэх тылынан ахтан-санаан ылыахха бу биһиги норуоппутугар оруолун туһунан. Дьахсыта Багдарыын Сүлбэ хаха норуотун биир ытык киһитэ буоллаҕа дии. Духовный лидер лидерынан буолар. Онтон кини буоллаҕына туох баар олоҕун бу хахатын норуотун туһугар анаабыт киһи буолар. Ол туохтан мөккүөрэ суох. Ол курдук кини олох эдэр саастарыттан бу Бүлүү училищетыгар директордуу олорон бу хака иһирин бу киэҥ киэлитигэр баар туох баар бу иһирдэр ааттарын топонимика диэн ааттанары дьэ барытын ону хомуйан аҕалаабыта. Онно кини биир үтүөтэ диэн эссе кини онно бу студеннары холобур туһанар этэ. Бүлүү училищетыгар үөрэнэр студеннар дьэ бу практикаларыгар, сайыҥҥы практикаларыгар эбэтэр тус анаан экспедиция тэрийэннэр бу олорор сирдэригэр саха сирин бүтүннүүтүн кэлиэ сылдьан дьэ ааттаҕына хомуйаллар этэ. Бу традиция тохой кылы баарта диэн бэлиэтиибин. Холобур, биһи музейга үлэлиир били үлэлиир кэммитигэр холобур Бүлүү училищетыттан кэлээччилэр тохой кылы сир-дойду хомуйабыт диэн. Ити буолла ити Багдарыын Сүлбэ олохтообут традицията буолар буоллаҕа дии. Мантаһынан буолла кэнниттэн бу аҕата топонимикатын төрүттээччи диэтибит. Мантаһынан кэннити ономастика диэн. Ол эбэтэр ааттаныы туһунан. Кини ону хаҕалаабыт киһи бастакыннан. Ити бу биэриигитигэр Багдарыын Сүлбэ кынат буолбут этиилэрин ити таһаараҕыт. Онно кини ити эппитти. Аха киһитэ бу ордук чуолаан бу атын дойдуга бардаҕына бу бэйэтэ аата оһоҕуттан дэргэ быстыылаах ол диэн. Ити чахчыта оннук баар. Элбэх киһи буолуохтаах. Дьол сылтан буоллаа кини холобура эмиэ баха ааттарын дьэ үөрэтиннэн оны олоххо киллэриинэн дьарыктаммыта манна кинигэлэрдээх. Оттон кини Багдарын Хүрбэ уопсайынан үрдээх айымньылаах киһитэ. Ол курдук кини аҥардас отон мин ааҕарбынан диэн хүрбөтүт кинигэлээх диэн. Онтон аҥаара кэриэтэ топонимикаҕа анаммыт, итономастикаҕа, маны таһынан оттон кини билим ыстатыйата түһүрдээх элбэх. Тэргалы ыһар кумах курдук элбэх отто. Тэргалы күннэтэ айа тута сылдьар киһи. Маны таһынан буолла сүрдээх элбэҕи кини ааҕарта, наһаа киэҥ билиилээх. Ол курдук бу республика муннугар оттон биһи билэбит биир күннэтэ кинигэлэр таххаллар. Сорохторо үрдээх аҕыйах тиражтаах буолаллар. Үүс, биэһэн игин тиражтаах. Олор хайдаары гынан кини библиотекатыгар киирбит буолаллар. Бу эмиэ киһини сөхтөрөр. Онно дьэ бу манна барытын ааҕан, ону улаахпытын эбэһэ кини туһанар. Ыстатыйатыгар буоллун, суруйуутугар, тыл этиитигэр бу маннык киһи бу кинигэҕэ баччалаах атаххыбыт кинигэҕэ маннык диэбитэ диэн олор суруйан турар. Ол быһыытынан холуур мин эһээм Уйбаан Барыыһап холуур эмиэ кини суруйар этэ бэйэтин кэмигэр. Онно бу кини кинигэтин эмиэ холуур тиксэрэн тураллар биһи аймахтарбыт. Ол кинигэ туһунан эмиэ холуур ахтыбыта биир ыстатыйа баар этэ. Ити курдук дьэ Магдарин Баттан бэйэтин ахтыытыгар да этэр. Кини мин үлэбэр бу саха норуоттартан сүрдээх улахан үтүөлээх диэн өҥөлөөх диэн туох баар онно сахатын норуотугар эмиэ наһаа махтанар этэ. Ити бу үлэбин наһаа өйүүллэр, көхтөөх баайыллар, ким да туора турбат. Ол чахчыта да оннук, холобур бу күрэхпитин ыытарбытыгар эмиэ ол көһүннэ. Борис Борисович, оттон биһиги күрэххэ өссө төгүл төннүөххэ. Бу биһиги төрөөбүт сирбитин, уоппутун, алааспытын, ааттарын үөрэтэр туһунан оттон бу күрэх буолар буоллаҕа дии. Билиҥҥи туругунан күрэх хайдах ыытылла турарый, төһө элбэх кыттааччы баарый? Онтон күрэхпит буоллаҕына оттон туох? Билиҥҥи кэм ирдэбилинэн диэбиттии туоҕунан республика үрдүнэн тархан да буолуо, куйаар ситиминэн тархаппыппыт. Инньэ гынан оттон бу икки бөлөххө тараарбыппыт ээ. Улахан дьоҥҥо, оскуола оҕолоругар диэн. Билиҥҥитэ үлэлэр киирэ тураллар. Киирэ тураллар, дьон билсэр. Онно буоллаҕына үрдээх дэлиҥ ис хоһоонноох үлэлэр киирэллэр. Биһи бу күрэхпит сыала-соруга диэн туох буоллаҕа дии. Ото бу баарын эппитим курдук хахабыт уйаары-кэйээри биллибэт хахабыт эрин сирдэрин ааттарын билии диэн хас биирдии сир ааттаах ол кистэл буолбатах. Холобур, аҥардас саха сиригэр аҥардас көрбүт ахсаана сэттэ да сыыспат буоллахпына, ол барыта ааттаах уоллаах буоллаҕа дии. Дьону барытын билэргэ холобур туох эмит баҕар хаҥаар таххан кэлиэ хаһан эрэ суруллубатах үһүйээн номох бу сири кытта ситимнээх номох таххан кэлиэ диэн онно сылтан соруктан ыытабыт онно биллэн турар бу киирбит үлэлэр барыта бу Багдарын Сүлбэ фондалаах кини сүрдээх баай картотекалаах бу ханна даҕаны то аан дойдуга даҕаны то тарбахха баттана картотека буолуохтаах бу чопчу бу иратыгар анаммыттан инньэ гынан дьэ бу ону байытар эмиэ ыаллаах инньэ гынан бу дьоммут көхтөөхтөр кытталлар түгүнэн туһанан бу кытта сылдьар дьоммутугар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Оттон кыттыан баҕалаах дьоҥҥо холобура бу куонкурус иһинээҕитин сырдатыахха хайдах үлэлэри туттарыахтарын нааданый, хайдах били ирдэбиллэргэ киириэххэ, хас илиис буолар дуу, уопсана хайдах барытын оҥорон ыытыахтаахтарый? Этэппитим курдук наһаандык кытаанахпай ирдэбиллэр диэн суохтар. Тоһуруйуу буоллаҕына эппитим курдук хире атын туһунан буолуохтаах. Оннотон А4 лиис аҥаарыттан итэҕэһэ буолуохтаах диye. Төһө баҕар туһуннаах буолуон сөп. Онното кини баайыс хоһооно көрүллэр, тыла-өһө биллэн турар. Оннотон бу дьоһунуна, онуна диэххэ дии. Урут куттугар наһааччы биллибэтэх игин. Онно биллэн турар бу хаха били барха баайын арыйар. Хаха үгэһэ холобур манна хитиминэн тахкын һэ. Бу сэн топонимика диэн наһаа интэриэһинэн наука. Бу топонимика нөҥүө киһи үрдээх элбэҕи арыйан. Фольклор да буоллун, ол иһин ити Магдалина Хульба ол иһин ити элбэх баайы кырыылаах. Кини эмиэ да фольклорист, публицист, ити топонимика барытын арыйар итини. Инньэ гынан бу киирбит төлүлэртэн көрдөххө, бу кулуур үчүгэй баҕа номохтор бааллар. Урукку өттүгэр биһистибэтэх номохторбут бу иһири кытта хитимнээх биллэн турар дьон аата. Этэргэ дылы хахаҕа баарбыт да. Өтөхтөҕүн сур кэриэстээх, өтөхтөҕүн үгэстээх диэн, ол аата холобур бу быһырга олорон ааспыт киһи туһунан кэпсээн, үрдээх интириэһинэй. Онон холобур бу күрэх холобур биһиэхэ эмиэ элбэҕи биэрдэ бэйэбитигэр. Сэ Борис Борисович бу Багдарыын Сүлбэ сирим дойдум сиксигинэн диэн куонкурус туһунан сырдаппыккар махтанабыт. Кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэрбит биһиги төрөөбүт сирбитин, уоппутун, алааспыт алаастарбыт ааттарын хайаатар даҕаны билиэхтээхпит. Топонимиканы уонна бу кырдьык даҕаны ономастиканы үөрэтэр, чинчийэр туох даҕаны олус наадалаах диэн быһастарда көдьүүстээх конкурс буола турар. Сахабыт сирин историятын билэрбитигэр, биһиги төрөөбүт төрүт дойдубут уос номоҕор олоҕуран бу курдук инникитин даҕаны Багдарыын Сүлбэ үлэтэ кэлэр кэскиллэрбитигэр тиийэ турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Сонун салгыыбын. Үлэлээбэт биэнсийэлээхтэр биэнсийэлэрин орто кээмэйэ сэттэ аҥаар бырыһыан үрдүө. Бу туһунан Үп министиэристибэтин салайааччы Антон Силуанов иһитиннэрдэ. Бу үрдээһин үбүлээһинэ федеральнай бюджекка номнуо көрүллэн турар. Министр иһитиннэрбитинэн үп бырайыагар социальнай ороскуокка 11 триллиону тыырбыттар, итиэннэ кини бары социальнай салаа үбүнэн хааччылынна диэн тоһоҕолоото. Биэнсийэ орто кээмэйэ үлэтэ суох биэнсийэлээхтэргэ 23 тыһыынча 2 4 солкуобайга тэҥ. Маны сэргэ оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө уҕараабат, инфляция көрдөрүүтүгэр ийэ хапытаалын индексациялаан тэҥнээн биэриэхтэрэ. Сыстыганнаах ыарыыны сэрэтэр тэрээһини Дьокуускайга ыыттылар. СПИД-киин мобильнай пууна 18-тарыттан үөһэ саастаах баҕалаах дьоҥҥо ВИЧ-инфекцияларга, вирустаах гепатитка, сифилиска экспресс-тестэри оҥордо. Специалистэр биирдэ туттуллар инструменын туһанан тарбахтан хаан аналиһын ылан, чинчийии түмүгүн 10-15 мүнүүтэннэн этэн истилэр. Экспресс-тест түмүгэ 96% сөптөөх буоларын туһааннаах үлэһиттэр быһаараллар. Маны тэҥэ хас биирдии киһи аналиһын түмүгүн тус бэйэтигэр этэллэр. Этиэм этэ мин бу акция олус туһалаах диэммин, тоҕо диэтэр элбэх киһи иһин биир кыбыстан даҕаны баран туттарыа суоҕун сөп анализтары. Уонна мантыйбы холор биһиэнэ анонимнай буолар буллаҕа дии, ким да кимиэхэ бу киһи маннык, бу киһи оннук диэн бүтэппэппит. Эдэр оҕо үксүн көрдөрүммэт игин диэ. Аны баһаас манна кэлэҥҥэ анализын туттарын, бэйэҕит доруобуйатын харыстанын, чэгиэн, чэбдик буолун диэн ыҥырабын. Ветеринарнай аптека үлэһиттэрэ кыылга-сүөлгэ көтөргө анаммыт эмтэри Россиятааҕы кэрискэҕэ баар эрэ буоллахтарына атыылыахтаахтар. Ону Россельхознадзор үлэһиттэрэ көрөллөр. Дьокуускайга Дьокуускай биир аптекатыгар тиийэн хайдах эмтэринэн эргинэллэрин ырыттылар. Ветеринарнай препараттар хаһан оҥоһуллубуттарын, атыыга көҥүллэммит болдьох төһө тутуһулларын, хайдах харалларын көрдүлэр. Билигин республикаҕа 57 ветеринарнай аптека үлэлиир, ону таһынан биир оҥорон таһаарар тэрилтэ баар. Москваттан биһиэхэ указаниялар кэлэллэр. Ол этэр анализ мониторинг туунан түмүгүнэн мөлтөх хаачыстыбалаах тахсыбыт буолан оннук сирини бу тохтон атыыттан тохтотуохтаахпыт. Ону булан биһи бу аптекаларга бараларыгар информация ыытабыт. Маннык эм тахсыбыт, маннык сериялаах, бу эм хаачыстыбата мөлтөх, маны обороттан ылыаххытын наада диэммит биллэрэбит. Киин куоракка робототехникаҕа аһаҕас күрэхтэһии буолан ааста. 60 кыттааччылаах күрэххэ 10 үөрэх кыһатыттан кэлэн кытыннылар. Конкурс икки түһүмэҕинэн барда, ол курдук сумо уонна гонка по линии. Сумо диэн роботтары утарыта туруоран бэйэ-бэйэлэрин үтүөлэһиннэрэллэр. Оттон гонка по линии түһүмэххэ робот ханна даҕаны халбарыйбакка бириэмэҕэ хаамар. Хас биирдии күрэх үстүү рауннаах, ханнык робот элбэх рауну кыайбыт, ол инники күөҥҥэ тахсар. Оҕолор бу кружокка дьарыктананнар инженернэй мастерстволарын хайыннараллар уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһоллор, көмөлөһөллөр уонна тулуурдаах буолаллар, дьулуурдаах буолаллар. Бу роботтары бэйэлэрэ Lego NXT-тэн бэйэлэрэ хомуйан оҥороллор. Элбэхтик ыһабыт, көннөрөбүт, бу конкурстар биһиэхэ элбэх тугу терпениени биэрэллэр оҕолорго. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт туһалаах буоллун, сотору кэминэн 10 чаастаах эфиргэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, эһигини өссө төгүл үөрүү көтүү аргыстаах көрсөбүт, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир. Онтон оҕо үөрэнэригэр дьиэтээҕи үлэтин толороругар ыарырҕаппакка чэпчэкитик ылынарын туһугар кыра тэттик сүбэлэри төрөппүккэ сүбэ рубрикаттан билсиэххэ. Үтүө сарсыарданнан! Бүгүн мин эһиэхэ оҕо оскуолаҕа көмөлөһөөччүлэрин туһунан кэпсиэҕим. Ол курдук бүгүн эһиэхэ бэлэмнээтим бу маннык интэриэһинэй ньыманы. Оҕолор эбэтэр эһиги оҕоҕутун кытта олороҥҥут бу маннык карточкалары кырыйыаххытын сөп. Бу карточкалар эһиги математикаҕа да буоллун, саха тылыгар да буоллун, нуучча тылыгар да буолан туттуоххутун сөп. Бу карточкалары туттаҥҥыт оҕолор каникул да бириэмэтигэр сайын да устата билиини оҕолор умнуоһуохтара. Онтон ураты өссө биир ньыма баар, бу маннык тетрадь оҥостуохха сөп. Холобура, бу мин үөрэнээччилэрим бу маннык саҥа үөрэх дьылтан саҕалаан маннык бэйэлэрэ сурутуу хаҕалаабыттара. Бу маннык курдук кинилэр согласнай буукубалары, бүтэй дорҕооннору хайдах умнубаттыы диэннэр суруммуттара. Онтон ураты эһиги дьиэҕитигэр плакат ыйыаххытын сөп. Ол плакаттарга оҕолор зрительнэй памяттарын көрөннөр наар үөрэтэ сылдьыахтара, умнуо-уһуохтара. Бу маннык карточкалар оҕолоргутугар туһалаах буоллуннар уонна оҕолоргутугар ситиһиилээх үөрэҕи. Дьэ кырдьык даҕаны үөрэнээччи биһиги оҕолорбут дьиэтээҕи сорудахтарын толороллоругар төрөппүттэргэ бу курдук тэттик сүбэлэр таҕыстылар. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр истиҥ илдьит көтөн түһэр биһиги быһа пиргүрэлии турабыт. Ол курдук Бүтэйдээххэ олорор күн күбэй ийэбитин Павлова Ирина Алексеевнаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэтин, кэрэхсибитин сии сиэннэрин, хос сиэннэрин ситиһиилэринэн кынаттанан, үөрэ-көтө олор, ыалдьыма, дьолу-соргуну диэн баһассырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин уонна аймахтарын Ирина Алексеевна Павловаҕа бу сарсыарда бу курдук эҕэрдэ көтөн тиийэр биһиги бу эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Хайаан даҕаны кыттыһабыт уонна түгэнинэн туһанан букка бары төрөөбүт күннээхтэргэ итиисин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун, санаабыт санааҕыт барыта сатана турдун, толкуйдаабыккыт туола турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон кырдьык баҕа санаа туоларыгар киһиттэн кыра да наада. Эппиккэ диэри эн тугу баҕараргын олоххо киллэрэриҥ барыта төбөҕөр баар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Холобура, эн бүгүн чэ саҥа төлөпүөн атыылаһыаххын баҕардыҥ дии. Оччоҕуна эн төбөҕөр бэлиэр туох ыытаҕын? Били хамаанда диэбит курдук. Мин төлөпүөн ылыахтаахпын диэн. Ону били киһи толкуйдаабакка даҕаны били хардыылары оҥорор эбит. Ол ону ситиһэргэ. Холобура хамнаһын кэллэҕинэ били хаччытын уурунан, хайаан биирдэ өйдөөбүтэ саҥа төлөпүөннээх олорор диэбит. Онон барыта кыраттан саҕыллан саҕаланар, туохтан даҕаны самныбакка, Кырдьык, иннибит диэки эрэллээхтик хааман иһиэххэ уонна баҕа санаабыт хайаан даҕаны туола турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ сотору кэминэн эмиэ ыалдьыттарбытын кытта студиябытыгар кэпсэтиэхпит. Ол курдук, бу саха норуота киэн туттар улуу, чулуу суруйааччыта, бу саха интеллигенциятын төрүттээбит киһи, саха литературатын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Өлөксөйгө анаан саҥа сайт сүрэхтэннэ. Бу туһунан биһиги сотору кэминэн билиэхпит, истиэхпит, биһиэхэ бу ыалдьыттар кэлэннэр кэлэн кэпсиэҕэ. Уонна ол эрэ иннинэ биһиги бу түгэҥҥэ кэспиндьиннэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөхпүт. Бэрт сотору кэминэн бу сайт туһунан кэпсэтии хайаан даҕаны буолуоҕа. Өктөмнөөҕү Николаев киин архыып библиотека күн бүгүн Саха сирин араас муннугуттан үөрэнээччилэр сылдьар, үөрэнэр, билии ылар сирдэрэ буолар. Манна саха норуота, ыччата өрүү киэн туттар, өйдүүр маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев чаҕылхай олоҕун суолун кэпсиир көрдөрөр хаартыска видеоматериаллара хараллан сыталлар. Бу кииҥҥэ биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова ыалдьыттаата. Николаев киин архыып библиотека Саха сирин айылҕатын, хостонор баайын, норуот олоҕун, култууратын барытын түмэн кэпсиир, арыйар, сылдьыбыт эрэ киһини кэрэхсэтэр гына оҥоһуллубут. Оттон маннык истиҥ эйгэлээх архыып библиотека салайааччыта Юрий Семенов киэҥ билиэтинэн, сатабылынан хайа баҕарар оҕону, бэл улахан киһини кэрэхсэтэр гына кэпсиирэ, кырдьык, сөхтөрөр. книги, в том числе книгу, написанную первым президентом Российской Федерации с лично его автографом Бориса Николаевича Ельцина. Первый президент Российской Федерации писал таким почерком, и у него была вот такая подпись. Можете посмотреть. И таких книг у нас много. Ну, вот, например, мы ездили в экспедицию, и вот обнаружили вот такие, например. На что похоже? На орешек. На орешек, на грецкий орех. Это маньчжурский орех. 17 тысяч лет назад в Томпонском районе был климат совершенно другой. И вот такие орехи были на нашей территории. И вот такие различные окаменелости. Вот принесли интересные кости, вернее, окаменелости. Это из ленских столбов. Мы вот буквально ездили, Лилия Александровна тоже собирали. И вот именно здесь мы обнаруживаем эти трилобиты. Вот смотрите, чуть-чуть отойдите, пожалуйста. Я вам сделаю, и вы посмотрите. Понюхайте. Чем пахнет? Чем-то древним. Как будто нефтью пахнет, да? Да. Бензин. Нефть, знаете же, из чего делается? Из костей. Это различные микроорганизмы. Вот передайте друг другу и возьмите с собой в школу. Это 300 миллионов лет. Саха сирин араас муннугуттан оскуола үөрэнээччилэрэ сыллата киин иһинэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ диэн анаан-минээн үөрэнэ кэлэллэр. Итиэннэ үүнэр көлүөнэ ыччакка бастакы бэрэсидьиэн кимин, олоҕун, үлэтин билиһиннэрии биир сүрүн сыал буолар. Оттон эбии үөрэхтээһин диэн кинилэргэ улахан өйдөбүл пока суох буолла дии алтыс класстар буолан биһиги сүрүн сыалбытынан буолар бу Михаил Ефимович Николаев музейын көрөөһүн диэн этэ. Кини ханна төрөөбүтүн, хайдах олорбутун, бу Саха сиригэр туох оруоллаах киһитин билиһиннэриэхпин баҕарбытым. Уонна маны таһынан бэйэ-бэйэлэрин билсиһии, воспитательнай өттүтэ ордук улахан диэн. Билигин бұл саҥа учебный лабораторный корпус диэн баар буолбут дии. Ону быйыл саҥа көрдүбүт. Ону мин көрдөхпүнэ Татарстан Республикатын Иннополис киэнигэр майгынныыр. Аха, оҕолор эбии дьарыктаах, оҕолор бэйэлэрэ дьарыктанар туох баар өттүнэн барытынан сайдар центрдары арыллыбытыттан үөрэбин, учуутал быһыытынан, ону төрөппүт да быһыытынан үөрэр буоллаҕым дии. Саха оҕолоро эбии сайдыахтара, үөрэниэхтэрэ диэн мин эрэнэбин. Күндү биһиги WhatsApp нөмірбитигэр эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Ааспыт суоппар күнүнэн бииргэ төрөөбүт убайбын Виктор Афанасьевиһы, бырааттарбын Николайы, Юрийы, Куонаны эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Ону таһынан убайым Виктор массыына уруулун туппута лоп-бааччы биэһэн сылы буолбутунан уонна өссө да 70 сааһын туолар диэн суруйбуттар. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Онтон дьэ Тааттаҕа бриллиантовай ноткалар бэстибээл иһинэн Олоҥхо дойдутун талааннара диэн аҕыс хайысханан дьоҕуру көрөр конкурс ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбит Кубаттан төрүттээх хореограф саха оҕолорун талааннарын, дьоҕурдарын көрдө, сөхтө, махтайда. Салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Сыанаҕа бып-бытархай дьон ыллаан чаҕаараллар, үҥкүүлээн тэлээрэллэр. Көрөр саалаҕа кырачаан артыыстартан өссө ордук долгуйан, ийэлээх аҕа, эбээ, эһээ мустубуттар. Чуораанчык уһуйаан итиллээччилэрэ күн курдук чаҕылыһа сыананы биир гына бытарыһан, көрөөччүлэри ымманыта-манньыта ытыс дохсун тыаһын бэлэхтэтэ узбекскай үҥкүүнү толордулар. Оттон сулусчааннар Тэлээрис диэн бөлөхтөрүн сүрэхтээн, 16-лыы буолан икки бөлөҕүнэн саҥа сонун үҥкүүлэри кэрэхсэттилэр. Уһуйааҥҥа үлээбитим уонча сыл буолла. Ол иһин үөрэтэргэ үөрэнним оттон. Аха, үчүгэй. Онно төрөппүттэрим оттон хайа таҥас тиктэрэннэр, оҕолорун кытыннараннар, төрөппүт көмөлөстөҕүнэ үлэ таххар. Дьэ, хайдах үҥкүүлээтилэр бу аныгы үҥкүүнү оҕолорун? Оҕолорум оттон буолуох бастакы үрэхтэниилэрэ сыанаҕа өссө ол иһин бэйэм санаабытыгар үчүгэй. Театр икки мэндиэмэнин тухары таҥас бэрийиитэ, уларытыыта, киириэх иннинэ ааҕыыны чочуйуу, кыра итэҕэстэри көннөрүү, бэлиэр сыанаттан тахсан хаартыскаҕа түһүү, хайа баҕарар күрэхтэһиигэ хатыланар үтүө көстүү тэрээһин былаһын тухары тиргилиннэ. Дьохсоҕоннор манна ырыанан кытыннылар. Иван Щукин уонна Алена Попова бэлэмнээбит оҕолоруттан сорохторо бу күн аан бастакытын театр үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Онон бары да олус долгуйбуттар. Концертар баран истэхтэринэ өссө күүскэ долгуйан долгуйан испитим. Антон Ыллыргар чыытаабын. Аха, куттамматаҕа. Сөп, дьэрэ бардыбыт алгыы, ааппытын. Мин Савина Аделиябын. Мин куттаммытым, долгуйдугой долгуйбутум. Потом киирэрбэр наһаа долгуйбатам, потом долгуйум барыта ааһан барбытым. Аан чиэбит да? Ото сыанаҕа турар хайдаҕай оҕолор төһө үчүгэй сыанаҕа тахха үөрүйэххит да бэйэҕит. Мин аатым Заворотная Лилия. Мин кэлэрбитигэр наһаа долгуйбатаҕым, ана манна киирэммин наһаа элбэх оҕону көрөммүн долгуй да долгуй буолбутум, хотторорбут буола, ырыабытын өйдөөбүт буолуо диэммин куттанаммытым. Онда сценаҕа тахсыбыппытын кэнниттэн барыта түргэн баайытык ааһа албыта. Оттон эһиги ансаамбылгыт чии батта, холобура биир киһи сыһан бистэҕинэ биллибэккэ хаалан хаалыан сөп. Батта оннук да тылгын умнубатык үчүгэйдик ыллаатык хайдах аастай? Үчүгэйдик. Хаайын бүтэһик кыттарыттан иһин долгутуулаах оҕус, а хаайын бүтэһик кыттар үчүгэй боһун биэр. Иһин бастакы тахыахтааҕар кытта тахыахтааҕар. Дьэрэ? Мин атым Наума Алгыстана. Бастаан тахарбар куттаммытым аҕай, үсүһүскэ наһаа долгуйбутум аҕай. Дьэ бары наһаа долгуйбуттар эбит. Онтон маннык конкурса ханна кыттыбыккыт эрдэ? Эрдэ кыттыахха дьыбыт. Бастакы сүрэхтэниигэ Салайааччылара Петр Иванович үөрэнээччилэрин туһугар туох да ис сүрэҕиттэн ыалдьан, толорор кэмнэригэр тэбис-тэҥҥэ хамсана, ыллаһа турда. Туох баар 100 барыһымын барытын биэрэ сатыыбын. Ону туох баар дьоҥҥо барытыгар эмиэ аныыбын. Туох профессиятар күүскэ 100 барыһын бэринит. Инник эмоциональныйдык ме бэлэм дьарыктыыгын да оҕолорум. Олох эмоциональныйдык үөрдүннэр, көттүннэр диэн, хайаатынар диэн, онон именно заражение позитивными эмоциями диэн барар. Бу үһүс сылым, бу төрдүс сылым буолан эрэр. Оттон сыйа-бай үлэ баран иһэр. Ситиһии баар. Ситиһиилэр аргааты хомуллан хомуллан бу хайан туолан иһэллэр. Дороба дороба сарсыарда, дороба дьэрэкээн айылҕа, дороба дороба сарсыарда. Дьүүллүр сүбэҕэ түөрт киһи үлэлээтэ. Кинилэр истэригэр норуот артыыһа Афанасий Афанасьев уонна Кубаттан хореограф Диас Марио бааллар. Они широкие, то есть они открытые. То есть они как раз, то есть они такие узбекские танец танцевали, хотя, по идее, они совершенно другой национальности. О, пение, которые именно они исполняют, то есть они такие разнообразные. Это очень хорошо, потому что чем больше, тем шире они становятся. Я понимаю, потому что в вашем языке есть звук, есть природный звук. А я очень люблю природу. Я очень часто бываю в горах, очень часто ну, вижу животных. И я сам преподаю. То есть афро, который я преподаю, оно тоже связано со звуком. То есть я вожу барабан, и я на барабане играю, чтобы дети услышали звук, услышали музыку. Поэтому мне все это очень близко. Бу күн чаҕылыппыт сулустара эргиччи үөрүүттэн, тэтим доҕуһуол дорҕоонуттан, ийэ аҕа үөрүүтүттэн, харах далыгар сылдьыыттан оҕолуу дьоллонон тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Олус диэн сэргэх тэрээһин буолан ааспыт эбит. Таатта улууһугар дьаманы курдук тэрээһиннэр өссө үксүү турдуннар. Онтон биһиги салгыы баран Аммаҕа бильярд спордун энтузиаст урбаанньыт Григорий Аммосов өйөөн 5 сыллааҕыта фаворит диэн кулуубу тэрийиэҕиттэн саҕаланар. Бу күннэргэ бильярдный клуб 5 сыллааҕы үбүлүөйүгэр анаан Илин эҥэр улуустар кыттыылаах аһаҕас турниры тэрийдилэр. Тэрээһиҥҥэ Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарыттан баҕалаах дьон саастарынан 5 бөлөххө арахсан күрэхтэстилэр. Салгыы улуустааҕы биир идэлээхпитигэр тылы биэрэбит. Амма улууһугар 5 сыл анараа өттүгэр «Фаворит» диэн бильярдистар кулууптара тэриллиэҕиттэн баҕалаах дьоҥҥо аана куруук аһаҕас. Бу кулуубу төрүттээбит киһинэн бильярд спордунан бэйэтэ сөбүлээн дьарыктанар улуус биллэр-көстөр урбаанньыта Григорий Аммосов буолар. Олохтоохтор бу иннинэ нэһилиэк кулуубугар биир остуолга оонньуу сылдьыбыт эбит буоллахтарына, билигин туспа дьиэлэнэн-уоттанан, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Бу кулууппут уһаттаһыл бүтүүтүгэр аһыллыбыта. Онно боллаанаттан урут Ацука имени Потапова кыра остуол баар этэ, онно баран оонньуур диэбит уочаратты уочаратты. Ол иһин биирдэ уолаттар бар этэр буолла. Бильярдный клуб оҥоробут дебейбит. Диэн эппиппэр бараттан давай оҥоруоххайын. Кыанар буоллахха оҥоробут, биһиги көмөлөһөбүт диэн. Биһиги бильярдный спортпут көрүҥэ комплекснай спартакиадаҕа тэрилтэлэр иккардыларыгар, түөлбэлэр иккардыларыгар уонна нэһилиэктэр иккардыларыгар киирбитэ. Онон син хамсааһын баран эрэр. Бильярдный спорт дьиҥинэн үрдээх эдэр спорт көрүҥэ. Фаворит клуб биэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир дьоро күнүгэр анаан Амма улууһугар бильярд спордун сайдыыта диэн кинигэни таһаартарда. Саҥа кинигэ Арассыыйаттан саҕалаан Саха сиригэр Амма улууһугар бильярд хайдах сайдыбытын сырдатар. Бильярд спорда бу Амма улууһугар олох эдэр көрүҥ. Ол кэнаммын бу 5 сыл иһигэр үрдээх түргэнник сайынна сайынна да диэххэ сөп уонна үрдээх популярнай буолан эрэр. Тоҕо диэтэххэ улууска билигин сэттэ тоҕус нэһилиэккэ бильярд бар остуол. Аныгы күрэхтэһиигэ эппиэттиир 12 футтаах остуоллар хаҥас остуоллар ылан туруорунаннар билигин бары дьарыктана сылдьаллар. Амма улуун нэһилиэктэригэр спорт бу көрүҥэ эмиэ кыайа-хото киирэн, баҕалаах дьону түмэр. Ол курдук Эмис нэһилиэгин олохтоохторо бу күрэххэ ох курдук оҥостон кэлэн кыттыыны ыллылар. Мистер аҕыс буолан кэлэн кыттаһыллыбыт. Биһиэхэ аһаҥа киирбитин фокпутугар нэһилиэкпит дьоно барахсаннар бильярд остуолун бэлэхтээбиттэрэ. Отонно бары оҕолуун, кэлэн ардыын, эр дьоннуун сөбүлээмэ туттун. Биир эмистэр сөбүлээн оонньуулара буолла. Группалаахпыт биһини бу Галина Васильевна эмистэри иилээн-хаҕалаан хайыр оонньоон диэн. Аты кини көчүйэн кэрэн арды да оонньуулар, онно оонньуур уол элбэх. Онно биир үчүгэй диэнтэн оскуола оҕолоро оонньууллар. Маннык күрэххэ оскуола оҕолоро наада эбит күрэхтэһии. Онтон Таатта улууһун бильярдистара бу күрэххэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Кинилэр бу күрэххэ үһүө буолан кэлэн баран, үс кыһыл көмүс мэтээли түөстэригэр кэтэн бардылар. Таатта улууһуттан кэлэ сылдьыбыт үһүө буоламмыт, биир ветераннаахпыт, уонна биир кыраҥардаахпыт. Бэҕэһээ киэһэ кэлбиппит, бэстээҕинэн эргийэн, суолбут алдьархай халтараан да буолла, бу Григорий фаворит кулууп 5 сыллаах юбилейын көрсө диэн хаһан да кэлиэхтээхпит диэммит кэллибит. Бэйэбитигэр биир столлаахпыт, онтукабыт центрбытыгар ытык күөлгэ оҕо спортивнай школатыгар турар. Ол онно киэһээттэн киэһэ эбэтэр өрөбүллэргэ кэлэммит дьарыктанааччыбыт. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут бары ыалдьыттарга, спортсменнарга өйдөбүнньүк бэлэхтэри, кыайыылаахтарга спонсордартан бириистэри туттардылар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин. Күндү көрөөччүлэрбит алтынньы сүрбэ сэттис күнүгэр саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, айар тыл аҕата, публицист, биһиги саха норуота киэн туттар чулуу суруйааччыбыт Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатыгар саҥа сайт сүрэхтэннэ. Биһиги бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Николаевкин архыып библиотека салайааччыта Саха Республикатын Билим Дьоҕус Академиятын научнай үлэһитэ Юрий Иванович Семенов ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана, Юрий Иванович. Дьэ, бастан туран бэлиэтиир буоллахха, бу сайт Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Фомич Николаев өр сылы иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаата этэ дии уонна бу бэлиэ тэрээһин кини аатыгар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолар буллаҕа. Оннук диэххэ сөп. Тоҕо диэн Михаил Ефимович бэйэтэ үп-харчы да биэрэн биир өттүтүнэн, иккис өттүтүнэн кини улахан элбэх үлэни ыытан, мин Өксөкүлээх Өлөксөй кини хаамай художественнай политикатыгар, кини идеяларыгар, кини эппит улахан идеяларыгар олоҕуран государственнай политикатын оҥорбута. Ол иһин бу былырыын кини өссө улахан задание биэрэн биһиги национальный архив, национальная библиотека, аудиовизуальный республика фондата буоламмыт бу сайтты оҥордубут. Онуттан биһиэхэ улаханнык көмөлөстө Нии Кулаковская бу биһиги Хотугу Илин федеральный университеппыт научнай үлэһиттэрэ уонна биһиги аан дойду үрдүтүнэн барытынан, Россия үрдүтүнэн барытынан кулаковский.рф диэн сайты оҥороммут кини олоҕун, кини үлэлэрин, кини сүдү идеяларын онно киллэрдибит уонна национальнай архивпыт биһиэхэ элбэх интэриэһинэй хаартыскалары биэрдэ. Мээнэ интернекка суох, ити сайтка баар. Онон элбэх киһи итини туһаныа, кини үчүгэй научнай биографиятын ааҕыа диэн биһи эрэнэбит. Уонна өссө да элбэхтик бу Өксөкүлээх Өлөксөй биһиги норуоппут, дьоммут-сэргэбит, араас да дойдуга олорор дьоннор көрүөхтэрэ бу куйаар ситимин нөҥүө диэн улахан эрэллээхпит. Маны Михаил Ефимович улаханнык туруорсан, этэн, кини туһунан элбэх киһи билиэхтээх. Тоҕо билиэхтээх диэтэххэ, биһиги норуоппут саамай сүдү киһитэ, саамай духовнай аҕабыт буолар. Кинини өссө тыыннаах эрдээни Ойуунскай, Аммосов, Бараахап билинэннэр республиканы олохтуулларыгар, кини идеяларыгар олороннор, бу биһи норуоппут үөрэхтээх наука рельсэтигэр турдааны хайдыа диэннэр оҥороннор, кини идеяларын олоххо киллэрэннэр, онтон Михаил Ефимович саамай сүдү идеята Өксөкүлээх киэнэ народосбережение диэн дьону норуоту харыстаан, таптаан олоруохтаах диэн биһиги Өксөкүлээх элбэҕи кэпсии сатыыбыт. Бу биһиги кэлэр көлүөнэлэрбит кинини өйдөөн, кинини ааҕан, кинини тутуһан, кини курдук бэйэлэрин төрөөбүт тылларын, культураларын, фольклордарын, норуоттарын таптыыр буоллуннар диэммит өйдөтө сатыыбыт. Уонна иккиһинэн, биһи республикабыт, биһи норуоппут хаамай халайааччылара, оскуола директора буоллун, тэрилтэ халайааччыта буоллун, республика халайааччыта буоллун, бу Михаил Ефимович курдук дьоннор баар буоллуннар диэммит Өксөкүлээх идеятыгар олоҕуран, бэйэтин норуотун таптаан, кинини итэҕэйэн, киниэхэ тирэнэн үлэлээтиннэр диэммит Өксөкүлээҕи өрө туттуннар диэммит бу улахан куйаар ситимигэр сайт оҥордубут. Кырдьык чахчыта даҕаны оннук. Бу биһиги Өксөкүлээх Өлөксөйбүт. Бу биһиги билигин дьоллоох олохпутугар, олохпутун туһугар кыһаллыбыт, олох урут-уруккаттан өтө көрбүт ити кыһыл ойунтан саҕалаан буоллун, интеллигенцияҕа сурукка да этиллэринэн өтө көрдөҕө дии. Онуоха бу манна дьоллоох олохпутугар сирдээбит киһи буолар. Маныаха бу сайтка өссө биһиги ханаалбыт биэриилэриттэн араас архыыптар киирбиттэр эбит, документальнай киинэлэр бааллар эбит дии. Бу туһунан сиһилии сырдатыахха. Да, манна буоллаана элбэх интернекка хуох ити аудиовизуальный биһи республиканы үчүгэй фондалаахпыт, онно үчүгэй кыахтаах үлэһиттэр бааллар. Олор элбэх информацияны киинэ курдуктары хомуйаннар, бу өксөкүлээх идеяларын ырдатар араас киинэлэри үчүгэй баатинна куттубут. Ол иһин итини хас биирдии киһи көрүөн, истиэн сөп. Онно Реас Кулаковскай да баар, Михаил Ефимович да баар. Суорун омоллоон бэйэтэ олорон үчүгэй баатык кэпсиирэ бу мин аатахпына олус киһи дууһатын нууччалыы эттэххэ да таарыйан ылар. Ол иһин мин атахпына кини элбэх киһи көрдөҕүнэ иһиттэҕинэ олус үчүгэй дии саныыбын. Уонна оттон национальная библиотека элбэх кини кинигэтин, киниэхэ аналлаах кинигэлэри цифровизациялаан манна киллэрдэ. Онон хас баҕар киһини ааҕыан, көрүөн сөп. Туох баара барыта босхо свободный доступка баар диэн этиэхпин, тоһоҕолуохпун баҕарабын. Олус үчүгэйдии маныаха ти үөрэнээччилэр буоллун, устудьуоннар буоллун, бу саха тылын, литературатын үөрэтэр устудьуоннарга олус үчүгэй пособие диэх нууччалыы таххыбыт эбитти. Махтал буолуохтун, дьэ бу курдук өрүү биһиги чулуу дьоммутун ааттата сылдьыахха, кэнэҕэски кэлэр ыччаттарбыт биһиги улуу байдарбытын, ааттарын-суолларын өрүү ааттата сырыттыннар, хаһан даҕаны түһэн биэрбэтиннэр диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаан, кэпсээн, ипсээн ааспыккар эйиэхэ улахан махтал буолуохтун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха саарынын кытта самдайдаһар атас буол, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс, үгүс өйдөөхтөрү кытта өйөнсөн үөскээ. Бу курдук Өксөкүлээх Өлөксөй тылларынан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт.